San le tui hong luang khia hi. Lung sungah om tawntung hi. Mawhna kisawp siang zo. Mawh sawp siang nang tui a hong luang zo hi. Hong gum Topa sihna mun pan a tawntungin tua tui a kisil ding. Hong gum Topa kiang zuanin pai ni. Hong gumpa Topa nak sungah sisan le tui hong luang khia hi. Ka lung sungah om tawntung hi. Mawhna kisawp siang zo. Tua si sungah kisil khempeuhte a mawhna teng vuk bang ngau ding. Na mawhna khempeuh uh hong maisak ding. Ka kiangah pai un, Topa'n hong ci. Hong gumpa Topa nak sungah sisan le tui hong luang khia hi. Ka lung sungah om tawntung hi. Mawhna kisawp siang zo. Mawhna sungah ka pai kik nawn kei ding. Jesu'n kei hong suaktasak ding. A Kha Siangtho in kei hong pi ding a, a gam sungah hong lutpih ding hi. Hong honpa Topa nak sungah sisan le tui hong luang khia hi. Ka lung sungah om tawntung hi. Mawhna kisawp siang zo. Mipi lam pan teel nop khawm le, teel ziahziah vo le. A kal a. Where you can write reviews. Andrew, you've seen this, about working for someplace. It's true. We have a person who walked off the job, but yet had a big old tale about how I'm a fraudulent person. Khat tung bu. And so I just turned on my phone. Man pha si. John's on top of an email, and I don't look at it, but it just came. I don't. And I'm like, ah. And then he's like, "Are you okay?" I'm like, "I'm okay." I'm like, "Yeah." You said, "Oh, well, you can't kill me, right? I mean, you can't kill me." You can't. You can. You just have to deal with the consequences. Manpha si tawntung. Manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang gumpa bang pan phulkhia. Vantung lua, Gumpa pangpan pulkhia. Vantung tungah la-in sanin, a manpha bel sisan. A cih mah lungsim le pumpi si ding a lum zongin, lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang in tua sisan luang, Gumpa pangpan pulkhia. Vantung tungah la-in sanin, a manpha bel sisan. Khak sa lai ni maw. Nambat 500, Sabbath ni mangngilh kei in. A crier. He's like a 45-year-old crier, guys. Oh my gosh, Claire. He shows up at the office. We got that thing fixed immediately. He was scared. Well, you think? And I was scared. We were all scared. We were scared. It's like when mom and dad are fighting to go epic. Oh, yeah. You know what I mean? Oh, yeah. We don't know. We gotta, Oh, yeah. Time. That's what was going on there. So again, that's not something you should do. You gotta keep it together. You gotta be more prudent, more measured, less coffee, more Sabbath mangngilh kei un, Pasian thupha piaksa, pha a nuam bel hi, ni sa ni sa suma, gimna pan tawldam hong, lungnopna hong gen hi. Vantung mel hoihna pha tawh a hong hong tangsak hi. Ni dawn, ni dawn, ni pha Sabbath ni. Dawn, ni dawn, ni dawn, ni, ni, ni thupha Sabbath ni. Sabbath siangtho sak un, pia un amah tuni. A nungzuite kiangah ci, gimna lampi ka hi. Hih leitung a hong honpa, kiniamkhiat in zui leng, nuntakna tui hong pia ding, a tawntung luang ding hi. Ni dawn, ni dawn, ni, ni, ni thupha Sabbath ni. Dawn, ni dawn, ni dawn, ni, ni, ni thupha Sabbath ni. Siangtho ni, nang ni a hun manpha, lawmpa bel Jesu tungah sa ni lungdamna la. Midik hong it Topa, nangmah na pha bel hi. Mi teng tungah teng dingin na thuciamna pha hi. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni thupha Sabbath ni. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni thupha Sabbath ni. Lem lo kei mita. Patna la dihna 120, i biakpin din lam sa dihna, patna thu ngetsak dihna, pa daikhual a ciang ni maw. Medicated ointment gets five-star reviews from our loyal users for fast relief of the pain and itch of almost any skin irritation. Blue Star soothes insect bites and fungal infections. It really works on the summer rashes I get every year. I had psoriasis on my elbows. Blue Star worked wonders. Amazing stuff. Mirabit on and the itch is gone. Singlamteh kiangah omna Calvary mual tungah nuamna hong pia citui in mi teng a ding luangta. Singlamteh, singlamteh, ka kisam theihna hi, vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Singlamteh kiang ka ding a, hehpihna'n hong mu a, a tangzing sawl aksi in ka kimkot hong tangta. Singlamteh, singlamteh, ka kisam theihna hi, vantung khua ka tun ciangin nuam ka ngah nang hi. Jesu singlamteh kiangah ngak a kong om ciangin, singlamteh a lim nuai-ah hong um hong omsak in. Singlamteh, singlamteh, ka kisam theihna hi, vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Singlamteh kiangah ka om a, thu um tawntung ning, gungal khat a kham khuapi ka tun mateng ngak ning. Singlamteh, singlamteh, ka kisam theihna hi, vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Van a mangkote biak Topa Pasian, nangman hong hehpihnate kicingin kal khat sung ni guk sung tawntung kote sepna bawlnate pan, accident nate pan ahi zong sih theihna man theihnate pan nong cing nong kem a, tuni in ah na ni sagih ni siangtho ni in ah Topa hih bangin ah nangmah biakpiak theihna hun hoih hun pha nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko hi. A vanglian kong biak Topa Pasian aw, tuni sun tawntung, Sabbath ni sun tawntung nangman na Kha Siangtho tawh kisuahpih inlan, tu-in ah Sabbath School te zong nangmah thuthukte zong ka kisin ung hi. Topa hih hun sungah ka tel loh thute uh ahi zong, Topa ka telsa thute uh zong nuntakpih in ah ka kikupna sung uah nangman na Kha Siangtho tawh nong ompih ing deih in na Tapa ka Topa Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh ap in ngen a vanglian kong biak Topa Pasian aw. Ka lungdam ang ei. Tuni hun laptak ang pai mi, a pawlpi mite tungah lungdam ko ung. Lesson bu ngah nai lo kha i om leh, lesson bu bel i print deng khempeuh bei khin ta maw. A hangin ah, a tampi a ngah nai lo kha i om leh, print kik theih mai thei inteh, pawlkhat in ah na ngah nai kei maw ken maw. Tua hong zasak leu cin ci, hong theisak nuam ing ei. Tuni lesson hilh ding Siapa tawh, Pa Kim Ei tawh, Pa Dai Mang ding in ah, Pa Kap na seh le kilawm mah ta, a thupi na ang kap pau hen le. 11 ciang i vekin kim sawm ni mah. All rebates and discounts applied. Stock number B24747. If you're looking for a career with a family-owned company that cares about their customers and employees, Stuart Martin Kubota in Muskogee is hiring. They currently have openings for a diesel service technician and a hay equipment specialist. Not only is this a great culture to be a part of, they also offer great benefits, including insurance, 401k, and vacation. Apply in person at Stewart. Lesson kipan mai na, cawnya khat gen pan hi maw. En ka laibu bawl pen Adventist dinsan cia a nihna maw, khatna bel manta nung kum pek ina a nihna. Hin tua sungah a deih velvel teng la leu cin. Ban hawm kei nin a deih velvel a sim ding ten. Inn nin sak tua ai kei kai khom lo ding maw. Hina a sungah kihel thute pen a pian dang laksinna rapture tua sung gen. Hehpihna thukham, hehpihna thukham nil hiam a hiam. Tate hun bei kuan Jesu ding nuntakna. Noah in tangko, Sabbath le innkuan, gupna thuthak, gupna thuak dan. Genkholna le tumging ka gen sasap lo khat gen kik maw. Sunday law tawm khat cik le mawhzolna. Tua ten ka hih suk hi na. A sim nuamte ding a sermon kigin dan zong thei maw i ti banga. I khiat kik thei dia sermon outline dan a kai gel hi na. Tua zong vaihawm theih na diu le mula leu cin. Sum tawh piak kul maw, a free maw? Sum piak lo donation hi bel ka second time ka free ni. Kipia le hoih. Khe ki ki jong ding ka na. Ale, tuni lesson kipan ni na. Building relationships during recovery from mental and substance use disorder. Tuni lesson pen a tamzaw in a nuntak khel zia maw. Mihing i cihte suak in suak tak si. Tua kikal thupi a khel toto. I nuntak khel toto na mi pen kikhel pen kiul het luai ve maw. I biakinn a kikhelna khat nei leng kiphun pah ngeingai ve maw. Ia i nuntak pen ut leng ut keng kikhel ai ve. Leitung a kip pen na in, cia ve lesson in. A kip penpen na in kikhelna, kikhelna pen kip a dang kip lo. Ai na, i nei kidawn zong kip ngei lo. Zan in pi zan e cing ciang a bang. A tua khat uh zel kip ngei lo. Kikhelna bek om tawntung zaw hi. Tan tuni lesson pen tua tawh kisai kikum ding hi hang. Kha le a masa penpen na. I lesson sungah kikhelna pen bangbang le na ut a ut keng na theih ding na phut khak ding hi ngeingei hi. Kikhelna a om ding a din bangci gin ding khatna. Kitenna zong kikhelna mah in bangci kigin ding. Nu le pa suah ding takte kikhelna mah in zong bangci gin ding. I kum taka i sep technology in bangci gin khol ding. I sih kuan takte bangci gin khol ding. Na teng tuni lesson ding hi. Kale tua teng Sunday ni a tawh kisai kikup ding om na. Paka pai zong in. Paki mai zong in. Sunday ni. A kicin lo nam le. With what you got. Hey, Rory, looking good. Here at Globo Gym, we understand that ugliness and fatness are genetic disorders, much like baldness or necrophilia. And it's only your fault if you don't hate yourself enough to do something about it. Kha le a om kei le, Monday na pai ni na, kitenna dingin, khangno in, khangno kha, khangto in a, dawng ngenge kei na, a tua tawh ki-ut lo in a, Topa, ai kei le, lawmpa ding, lawmnu ding kizong maw, tua tawh khelna lianpi khat hi, tua tawh kisai. Kigin ding bangci gin khol ding hiam, ci ai ve tun, i dotna. Zi nei ding hi leh bangci gin khol ding, bangteng theih khol ding kisam. Kikum ni. A biak a tuak si maw, nupi papi ve dak te kikum tam kitak kikum thei ding om ding hi. Ken tawm kong leh kaih pak dian tena upa pa na Sabbath ni tawh pan lo ding hiam ci ka kikup up te hun tawh Monday ni hong tung ziau in tua Sunday ni a pen dawng kha lo in maw tawh hehpihna tawh hoih ka sak Tom Kim Cing in a tua Sunday ni a kiging khol lo ci tawh kisai in a thupi ka sak mahmah Korin masa a lian 10 a neu 1 pan 13 en leng. Israel mite i Kanaan gam a zuat lai uh a Israel mite i gamtat ziate a kipan tampi tak hong lak hi ai ve. Hih pen Israel mite pen Pasian in a Kanaan gam zuan dia a paipih uh hi napi in a yang lamkal ah amau in a Pasian thu mang lo milim bia awt bang a gamta tua a gamtat siatna teng khempeuh in a siatna tun uh ahi ve. Tua pen i lesson in a deihna pi pen in bang hiam cih leh tua Israel mite i nuntak zia a nuntak uh kigin khol lo piat tua bang hong pian to ta amau kiginna pen Khanaan gam tung ding. Ahi zongah lamkal ah amau i nuntak zia un ah tampi tak kikhelsak uh. Tua mah banga Topa Jesu nih veina hong kum ding a lamen Khristian ahih kei leh Pasian thu um mi khempeuh in zong tua ni tawp ni hun i tun ma Israel mite bang lam i pial kha diam? Ci khat, tua khat bangci a phawk theih ding khat hong lak hi a maw. In tangthu ah pen Sawltak a lian 5 a neu 1 pan 10 ah Ananias le nupa hong gen, Piancil a lian 16 a neu 1, 2, 5, 6, Haggai le a silanu tangthu tawh hong etkak. Tua khit ciang Matthai a lian 20 a neu 20 pan 22 ah tua nupinu in ah Topa Jesu kianga va pai in ah, amau tua laitaka Israel mite in Topa Jesu a na lamet uh pen bang hiam cih leh, amah pen leitung kumpi tawh bangah hong om piang takpi ding mawk ahi ciah va pai khen kei Topa. Kumpi ah na om ciang ka tate khat, tulai pau le promotion hong piaksak in maw na ci. Cihnopna hih le sen in ah i lamet lohpi, i kiginkhol lohpi in zong hih dan nuntak zia le lungsim puak zia Ananias le nupa bang, Haggai te bang in ah hong tung thei hi cih hun nunung ah maw, tua zong phawk ding tua khat hong nungkaih mai ning ei. Tam khat a background a pai kik man khat ve. Lai Siangtho te takte a ua mite ding a gen bek tawh kibangin i a ding a gen a kimu lo ahih takte. Korintu ding a kamno gen, kampi gen. Korintu masa lian 10 neu 1 pan 13. Sau bel sau suk gen ding tua sungah Paul in ah amah hun ah Israel mite Moses in a lakkhiat tak ciangin San Tuipi a kantanna uh tawh tuiphumna khat a vekin thuak kha uh hi. Tua ciang pian ah kha an ne tek uh hi. Tua khit tak pian ah kha tuinak khat pan dawn tek uh hi. Ahi zongin ci ai ve. Milim biakna uh tawh in ah bang milim bia uh leh bawngno milim bia uh maw. Kha. Tua khit tak ciang ah nu le pa zualzanna hong nei un mihing thak thu in ah mihing 3000 hong kithat pah in, tua Midian gamah Balak i vaihawmna tawh. Tua khit takteh Pasian na ze-et uh in ah gul in ah tu in tampi tak si ngeingai in, phun uh ciak uh ahih manin ah ci, suksia pa in ah amaute susia hi. Tua bangte mah in tun deh tangtun loh dingin ci Paul in ah pawlpi a warning piakna hi ve. In ah khelna hi bang bang ka tak a khel toktok, khel toktok na hi in, tua hi loh dingin bang kiging ding hiam ci hi ta Paul hong genna. Kikumna omna tua tak sa in ah i biak a sukha lo lo hi in ah. Pawlpi leitung mihingte i kisap, pawlpi i kisap pen bang hiam cih leh, coffee, voksate cih pen bang hi lo in ah. A kizuak thei lo mi, a kilei thei lo mi, lungsim tak tawh a thuman mi, mawhna a min tawh a lo ngam mi, a ngaihsutna siangtho in khuam banga a kip mi, vanpi a kicim zongin a thuman teitei mi ahi hi, ci-in ah, hih pen hih tungsiah a hoih a gen ahi zong, ahi nuaisiah a tawm sawh deuh ci ahi zong, ei mimal sungah koi bang danin ah i ngaihsun tam? Ahi kei a leh ahi bang dan tek vive mah a, a nungta tek i hi tam? Tua mana khat lui, judgment hong kisam ai ve, hawlkhiat hong kisam maw, siansuan hong kisam ai ve. Bible sungah kikumna om in ah, tabang tabang kiphun ngen. Tua mana judgment hong kisam ai ve, ei a pen, i kisapna pen. Tuate etcik ding. Kisap le zong lawn khia phot ding, Pasian le amah kizomsak ding, pawlpi kizomsak lo phot ding. Nop a sak le amau thu, nop a sak kei leng ciah kei ding. Hi na, den ai ci nek le dawn tawh kisai. Khempeuhte bang pen, kamsang nu genna, nek le dawn zo lote hangin pawlpi buai den hi. Ci-a ka hun nunung dinmun ding maw. Nek le dawn in zo lo pah khut in ci-a Pasian sawlna dinmun. Kizuak thei lo, a kilei thei lo pumpi mihing i suak ding pen haksa mahmah ta hi. Zatawn khat tawh kizuak ngam hi vang ve. Niangte kapi hai khat tawh kizuak ngam vive hi ciangin. Tua bang ahi lo ding a cih takteh tampi tak huam ahi ve. Khristian nuntak zia. Tanlai eng miang in ah, north lam a kawk viuveu bang a kawk viuveu ding. Mi hai ci phial ta leh, hai zaw mai ding. Ka le, kikup nop lo ya, ya lai bo, open. Tua teng mah i kikup ding. Ken hia khat hong beh nop ah, tua i genna tawh kisai in ah, nek le dawn ahi zongin ah, Israel mite phunciakna tawh kisai ahi zongin ah, ken kong behlap nop ah bang hiam cih leh, Tuanpu Pate le Kamsangte laimai 265-na ah, Pasian in ah Israel mite paipih in Moses in a makaih takteh phunciak in ah, kamtam in ah, bangci a maw, complain tet den kei ve maw. A taktak in ah Israel mite ci in ah i theih ziau ahi ve. Ahi hang tua bang a a kamtam le a phunciak thapai dente pen Israel mi sitte sung pan hi lo zaw in a kahbiate hi ci ahi ve. Kamsangnu lai i san leh maw. Tua ciang a gentehna bangin a kahbiate cihte kuate, Israel mite hi in ah, amau a saltanna panin ah, hia lai mun pan ah, gal kisona pan ah a mimatte ahi zongin, ahih kei leh a gentehna bangin ah, ei pawl sung bangin tua lehang Seven Day neu a kipan Seven Day ahi kei ahi lote ahi zongin, a gentehna bangin ah Seven Day nuntak tawh a nungta lote ahi zongin maw, cinopna a tom penpen in ah a phunciak a cihcihte pen mi khat hangin ah Israel mi khempeuh minsiat loin a phunciak taktakte pen bel a kahbiate hi ci-in a kamsangnu in ah sinpia maw. Tua manin ah ei zong hih lai munah pawlpi sung khawng zong mate, dina siapa in a genna, hun khat peuh kikhel tak ciangin ah tua ci zaw leh, tua ci kei zaw leh, tua ci lo leh ci-in a phunciakna om thei hi ci maw. Tua bang thute ah i ngaihsut dingin ah a ciakciak a paupaute pen bel mate, Israel sit lote hi hang ci zong hih lai munah lesson lak theih dingin ah tua ken behlap ning ei. Ken themkhat kong gen nop khat ah. Hih lai-ah tua kahbia, Pa Kim in ah kahbia ci-a hong gente pen, hia, Egypt gam panin ah Israel mite dong paikhia, Egypt mite tampi tak om hi ci mawk ahi ve. Tua sandapi a tuamtuamte khempeuh pen a tamzaw pekpek in ah Israel mite sangin ah tua hong pai Egypt mite a tamzaw hi. Siang gen mahmah, tuhun laitakin ah pawlpi min pua in a piangthak lo honpi khat kiom, tua teng pan thu pen a hoih lo a piang thei zel cih pen hi ei. Tua khat behlap sai leng, a lawp lo maw le a piangthak lote a thuman thutak ah a kip tinten lel. Tena, tena kahbia i cih pen kamsangnu genna, Egypt te tawh kiteng uh in kahbia suan khat kahbia in tua teng paikhiatpih uh. Bawngno milim bawl bangte a kahbiate hi zen makai. Aaron bang tat nai vet lo. Aaron ngian se nena, hihte bel bawng milim bawl nop hangin a bawl zo lo ding hi. A ngian khat hong bawl ning cin ngian bawl in tua ngian bawl na sa bang ciam ci leh, na suai na ngunte uh tawh bawl un ci-in ah a piakte ama uh mawh, Aaron in a uh mawhsa, a suaite uh, a khamte uh, mi Egypt kiang a mawkna a ngahte uh pia ngam het lo ding, bawng milim kibawl lo ding ci-a man ngaihsun khai ve. Yang lawmte nak piak ngam lua lawn ziahziah, sung ziahziah, tua tawh bawng milim hong bawl uh in, hong bia ngeingai uh in, tua ni mihing bang a si milim biakna hang maw. Tua teh a gen suk to dah ve. Tuni zong tua bangmah kizuak lo ding, kilei lo ding ciate, 100 tawh kizuak te. Nete khat pi hai khat tawh kizuak te. A leh zuau phuahna tawh kizuak zalte cihte ai ve. I kizuakna hi lo maw le. I doctrine te bang kizuak thei lo ai ve maw. Sabbath khong kizuak thei lo ai ve. I nuntak zia kizuak thei ve. Barzillai in ah nek le dawnte tawh kizuak lo ve. I sitset ai ve. Kumpipa an pia tawh kizuak lo. Aman a siangtho an ne ziau. Tui a phial lo kong sa lo. Ni khatin thum vei ngen ding, Pasian dang ngen lo ding, kumpipa kiang ngen ding. Kizuak lo, kumpipa bia lo. Biakinn ah kongkha hong in Jerusalem ngai in thu ngen sitset. Lungleng lo. Khat khong kum lapa kikhelna, citakte thuman a kikhelna zong om. A hoih lama kikhelna zong om maw. A sia lama kikhelna zong om. Hiah takte lian le hang, nek le dawn a kikhel lo, Pasian tungah citak. A hang Judah Iskariot takte nek le dawn hi lo na. Sum le pai a puk maw. Tua takte gamtat luhekna, Pasian i deih lohna panin a cih. Tua zong om in kikhelna. I nuntakna bel kikhelna, i kikhelna bel kikhelna tampi tak om maw, i ut loh hang. Gentehna tuni a na ngek kap kap khat pen, zing le thai tem gol in a. kum 4 kum 5 hi zo le nungak tangval to, tua pen zong kikhelna. A hang tua le kikhelna i cia, tua gen lo pen ah bang kikhelna pi pen hi ding hiam? Kha lamah kikhelna, gentehna in ah kha lam kikhelna ci takte, ei piangthak kisa mahmah a, Seven Day te sung bangah dika in hiam, Sabbath khawng tang kisa, Sabbath khawng tang kisa, nek le dawn lo bel kidek lo, kisa mawh lo le hi, kisa mawh lo. A hang a kikal ah i nasep i silbawl takte, i lawm i gualte lakah thadah citciat i khawng ai maw? Mite mit zong mahmah, i lawm i gualte lakah nuam mahmah. Ai kei le gamtat dan khat pen hoih pen lo ci zong pen, tuate zong pen kikhel a kul ding. Hih Galati lian 85 neu 13na, Topa Jesu hong pai ding takte, thuman in ah, thuman lampi na kisiam khol mate. Tua dan a, tua thumanna le cihtakna pen hi zo lo ding hiam? Tua i gen nuam maw? Thumanna le cihtakna panin a pan le hang, tua thumanna le cihtakna om leh, i nek i dawnte sangin ah i lungsim hong thuman leh, tua khit takte mite tawh kilawm thei zo lo ding hiam cih khat. A nih hi lo ding maw? Khat bek a pai ding maw? Thuman gen bel gen thei maw? Thuman nuntakpih leng i nek i dawnte zong zawhsa hi tai maw? Tua siapa hong cih leh kei ngaihsut dan maw? Ei pawl pen siang gen leng nek le dawn ah kipatau lo e. Nek le dawn a hoih lo pen, nek lo ding pen baih kisa mahmah kine lo. Ahi hanga nek le dawnte kidek zo mahmah napi hangin ah i lungsim khat ah kideidanna ahi zongin ah, hazatna ahi zongin ah, a hoih lo gamtat pen mulkim vel lo. Thukham 10 sungah pen i et dingah a masa nek le dawn tawh a kipuk khit takte thukham 10 sungah i et dingah tua i lungsim sungah i neih hazatna, kitonna kipanin ah, mi na deihgawhna cih lungsimte khempeuh pen kuaman Adventist sungah kithupi sim lo napi in, tawh kibang napi in ah nak thupi in mahmah sang, tuaten vangam hong tung kei kha tam. A nek a dawnte bel kizo luai cianga gen nawn lo hi zawk kei bang. Hih Sawltak a lian 5 a neu 1 pan 10 i lesson a en leng Ananias te nupa tangthu, tua bel sut nawn kei ni in ah. A tawpna bang ci leh Kha Siangtho khem ahih man uh a sih lo ahi maw? Hih in ah thu um mi khat in ah thuman lo tawh a nuntak ah amau khensatna tawh tua pen amau ding a kha a sih lohna uh ahi ve. A nihna, Haggai le a silanu ta nei thei lo mawk ahih ciang tawmna, ei man vaihawm tawm mai na cin, tuna ei pau hi leh Topa nong telsiam nan cia i cih pen i sihna le samsiatna i ngah nading cih i muhkhiat maw, kikhelna. Tua ciang Matthai lian 20 a neu 20 pan 22 ah dena ka gensa, nupinu in ah Topa Jesu kiang va pai kiankian in, kumpi a na tun ciang maw, promotion a hong khat peuhpeuh maw, ka tate hong piaksak in maw a cih. Tua pen pawlpi sungah panmunte dinmunte tua deih khuankhuanna, tua deih gawhnate a vekpi a hong huam ahi ve. Dena Sia Thangpi gen tengah tua tengah. Hi in ah, tua hi tak ciang hih bang nuntak zia, hih bang ngaihsutna, hih bang gamtatna, hih bang lunggulhna teng khempeuh in ah i nuntakna le i kha thu hong khel hi cih mah tawh. Hale, lungdam ai le. Monday ni lutto ni. Kitenna dek kigin kholna. Pa Kim, nang bang muhna hi tengah, nang tanu nei na takte. A kiteng khin te bel, kinga kin hiau kiteng khin cina. A kiteng lai dingte bang kigin ding om? Hih lai munah kitenna dingin a kiginkholhna cihna munah zi nei pasal ding, a pasal nei ding khempeuh a tawm a tam amau i dinmun tawh kituakin a kiginna nei ciat uh cih pen leitung mitmuh ci ni. In a taktakin a tua pen a gentehna hong zat hi in ah, i Khristian nuntakna ah hih kitenna ding tawh kisai-a kiginkholhna pen Jesu Khrist le pawlpite kikala kiginkholhna na la gensuk hi. Tua manin a tu-in ah ei pen a mopawi ahih kei leh a zi nei a pasal nei dingin a kiging khin mah i hiam? Mate, bang hiam cih leh a Lai Siangtho hong pian a Efesa lian 5 a neu 32 sungah pawlpi le Khrist kikal hong gen ahih manin i nuntakna sungah hih pawlpi le Khrist kikala i kiginkholh ding a kiging khol mah hiam, ahih kei leh a kiging lopi i hiam cih khat pen ei a dingin ah kei a kipan assignment khat dawk sa ing ei, lungdam ei. Tute ni a ka sawm kei na, nidang tek pan a gen na kei na ka gen kha lo. Phunciak cih pen lam nih om na, lam khatna pen a pau pen na, lam khatna pen Makaite i khensatna pen mansa lo na, a pun hi lo a pau pen setset a hi hak ci na nih maw. Tua kong gen lo pen a nam nihna hi na. Phunciak cih pen a hoih lohna zong om hi, Pa Keng zong gen khin hi. Ken a hoihna zong gen ding hi. Na pakhatna ah, Topa Jesu pen biakinn makaite i geelna omdan, market ah a zat ciangin ah Jesu na kitom in na phun hi. Tua pen koi hi. Jesu nungzui ta ding ah, ama pen na phun ngam ding hi. Topa Pasian na phun ngam ding hi. Na panihna ah, Mosi Sinai mual ah thukham sawm le nih na pai in ah, Aaron nungzui nuam lo, bawng i lim nuam lo in ah, Levi mite makaite phun na mang lo hi. Tua zong phunna hoih, ciakna hoih hi. Nam khat leuleu ah, Lai Siangtho lo man en ni ci leh, makaite thu khempeuh man a man kei zaw zi daudau in ci leh na hi khin lo hi. Martin Luther en leh, makaite man na nam 95 maw, hiam khat na gelh. Ka cih nopna, phun ngeingai hi a ci hi lo na. Makaite in dawi beng hi, ahih kei leh hoih lohna khat hong gen leh zong, Jesu mitsuan ding in ah maw, thuman bang ah bang ka zo ding, ken tua khat thupi sa, phun ni, ciak ni a ci beng ding maw. Na khempeuh a hoihna mi, a hoih lohna mi cih khat, na khat ci ding, ken sa ding. Ka leh hih tawh kisai in ah phunciakna cih takteh Israel-te kiang pan i lak ahi maw. Murmur, complain ahi ve. Pasian makaih a sun a zan a, sun in ah meikhuang tawh, zan in meikhuang tawh makaih. An nek ding piak, tui dawn ding piak patong lo. Phun veve uh, tua pen phunciakna ahi ve. In doctrine tawh kisai in phunciakna ding bek om lo ahi ve, pawlpi sungah. Mimal kitelkhialhna khawng ahi zong, kigawn nopna ahi zong, kigensiat nopna ahi zong, kiciak thei, tuate bel gen bel lo, zat bel lo ding maw. In doctrine tawh man tawh, vanzawngte tawh bel um kei zong, na gen bel man kei te ciak, ciak a om lo bel, tua bel a hoih ahi ve, kipuah ding ahi ve. Doctrine bel kipuah thei lo, amah absolute truth ahi ciang maw. Tua pen kigen mah ding hi. Yang i tatdan mi khat pen i bring up na, i khantoh i a kibang lo ciang tua pen kei dan hi kei uh teh cih om thei lo ahi ve. Ama dan tua dan maw, kei dan tua bang maw, Jesu dan bang hiam maw, cih khat pen a lai i san den kul ding e. In phunciak sesa in personal kimu ding, kigen keuhkeuh ding. Khat vei i phunciak tak ciangin a kisai nih bek hi napi in pawlpi bup a theih ding a kiciak thei maw, tuate pen hoih lo ahihna, mite lungsim bumna hi in hoih lo hi cih maw. A buai nihte kikal ah kiciak ding, tua pen siangsak mate. Kha le tang pai sung ni na, a nuai lamah Pa Gim a vekin huam suk in, nupa kiteng dingte i kiatkhol dingah a nuai sa paite a bang ci hiam cih leh, hih pa in ah nasep a hanciam hiam? Piang le tapa le nasep an ne thei hiam? Khuate nasep peih vel lo ve. Hi thei leh nasep le kam papa ding ah a nai le cingcing ding ut mawk ve. Tua numei ahi zong pasal ahi zong hih nu hih pa in ah nasep a peih hiam? A nihna ah a lungsim a sia hiam? Bad temper ci ngiat ahi ve. Thuman thugen, thutak thugen, zo thugen, ahi zong a heh pakpak hiam, a hi phakphak hiam, a nuak thei hiam, a kawi thei hiam, tuate et cik ding hi. Tua khit tak ciangin ah upna kibang a pulak hiam? Ka lawmnu in, ka lawmpa in kei up bang om hiam, kei up Lai Siangtho kituak ahih leh aman kei ah a pulak hiam, tua en ding hi. Liangko kim ding a cihna maw. Tua khit tak ciangin ah upna in ah, upna tung kingam ding a, ahih kei leh lawpna tung bekah kingam ding hiam? Nupa kiteng ding, lawmnu lawm mahmah i cin kitenpih zo lo ding siangtho hiam? Upna a nei hiam? Upna le lawpna kibang lo hi. A khat gua leng inn lamah a ngui nam zak tak ciang lawm lawm san lawm na pate ba diang sese lo bel lawm mai ve. Upna pen a An kihuan ahih takteh a namtui a namtui gen, ne ngeingei ni, ci-a ngah khit na pen upna hi maw, muanna. In tuate pen sittel masa ding hi. Tua teng i zawh ciang bekin Jesu tawh kitenna hong lim pan ding hi a ci. A le, nopna. Mopawi vai ken ka kum nop ah kikhelna ci veng maw. Mopawi a dinga kiginna. A zi nei khin, ta nei khin vive. A nei nai lo, ta nei nai lo hang maw. Zi nei pasal nei tamzaw ahih ciangin ah, tua ahi lo hangin ah a nei ding mate. Khangno teng tua dan tam. Kikhelna mo cih takteh nupa cih pen khat veivei, nu le pa kingai in ah, nungak le tangval kingai in ah, pawlkhatte nungak pawlkhatte hi zong, tangval pawlkhatte hi zong a, ngai mahmah, pasal tawh om le ngai mahmah napi in, mi lak a om le daipih ngam lo cih dan khat a om se maw. Kei bang tangval ngei ka hih ciang a thei e. Ngai mahmah bang napi in a hang a, mihon lak tak ciang a, a hoih zawm pian sai diam thei lo maw le. Tua dan lungsim a nei om se ve. Tua dan numei lak ah zong om, pasal lak ah zong om ding maw. Tua tak ciang a, thunuam mahmah in ah, tua dan mihon lak takteh tua ci lungsim nei cih khat, tua pen mihing lamah om maw. Tua tak ciang a en zong i ngaihsut ding ah, hong it taktakte, nupa hih nading a hong it taktakte, ama pumpi za hong it taktakte pen it ding ahi ve. Pawlkhatte in it taktak napi hangin aman amah pumpi za hong it lo. Mate, mi lak ah pen zum thuaithuai cih tak ciang a itna man hi nawn lo ta hi ve maw. Tua ciang a tua zong pen a thei, i theihsa ci ni, nu le pate in theihsa i ciang a. Tua in ah, tua dan mah in ah Topa Jesu tawh mopawi na ding ah, en mi lak ah Jesu pen i daipih ngam mah hiam, ahih kei leh amah pen i liansak mah hiam maw? Zahtak kai in ah i bawl mah hiam? Khat veivei Seven Day pipi mite khawng in dot khawng ciang Seven Day cih ding khawng hamsa i sa hiam cih khawng om ahi ve. Kei hih nu tawh kingai ing in a hang, hong kici mah ve aw ci pong mialmual khawng mate. A kingai lo dan khat a tua dan khawng pen om thei teh, i Pasian muhna zong tua mopawi a ding in ah tua dan a i kiging hiam cih khat kei lungsim a suak. Lesson khat ah kong gen beh nop khat ah, i nuntakna, i nuntak sung a ding thupi mahmah le kiten ding, a kithawite a ding a kiginkholh a kul bangteng hiam cih dotna hi maw. Korin masa a lian 13, a neu 4 pan 8 ah en leng, itna neite pen lungduai, migih, a kilawm loin gamta lo, mi mawhna ciamteh lo, thuman lo ah lungdam lo, upna tawh ngak lungkia lo cih. Tua khit ciang Galati a lian 5 zong en leuleu leng, Galati a lian 5 a neu 16 ah bang ci a le, Kha Siangtho sawl bangin gamta zaw un ci-in na sawl ahi ve. Tua le Kha Siangtho sawl dan pen koi dan? Galati a lian 5 a neu 19 ah mihing pianziate ci-in ah tuate na kigualsuk deuh ahi ve. Muhdahna, thangpaihna, huatna, enna cihte pawl. Tua ciang a neu 22 ah Kha Siangtho sawl banga gamtatnate ci-in ah itna, lungduaina, lungdamna, migitna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna cih. Hih nam nih na lakkhia. Hih nam nih na lakkhia in ah Khrist tawh a kiteng dingah a kigingkholte in ah tua Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho sawl bang gamtatte pen a nei dingte hi ve. Ahi hang tua leitung lungsim a cih tak cianga Pasian deihna tawh nuntakna ahi lo, thangpaihna, muhdahna, enna, huatna cihna a kipan tampi tak nensuk leucin, tua banga i nuntak leh, aw, kei pen a kiteng dia kiging nai lo ka hi ve maw cih khat a phawk huai peuhmah maw. Where you can open an account with no fees or minimums in 5 minutes. And you'll always find people ready to help you. I taten zi a nei a pasal nei zong ahi thei le pen ei nu le pa khawngin i va nungsawk loh ding tua thupi sa mah hi. Hia le sinin ci ngiat a ven tua nupate a kingai kiteng khin ahih manin ah bangmah khoih nawn lo, khoih nawn kei un. Tua mah bang ei zong, ei mihingte zong pen a mopawi sim ding cih ahi zong, ei a mote ahi hang cih ahi zong, tua zong mate a beisa kikum kinsa mangin ah Jesu Khazih tawh mopawi bawl khin i hih zawh nungsang, i nungsangah i maisang hong sawk kuamah om nawn lo hi. Tua ahih manin ah i leitung ci le sa ngiat ah zong, Ei Zomite sungah innkuan sungah buaina a tam phei a thei a piang pen mo khaksaten a nu tawh a pa tawh a innpite va buaisak. Ahi kei leh a nu in a mote kikawm kha buaisak cih pen om tawntung ahi ve. Mihing hi tak cianga maw. Tua inah tuni ka gen nop pen hih lesson in pasal inah a nu a pa nusia in cih pen hong at kiukiau in, ahi zongin ah Laisiangtho dangte sim tak ciangin ah numei inah a nu a pa nusia in mah ci veve mate. Sia Kam Khua Thang translation a maw. Tua ahih manin ah bangbang hi zong khalam vai pen nong gen, na gen uh kicing, ci le sa vai ngiat a zong pen i tate kingai kiteng khia takteh a hoih pen in a pantah siam leng tua zong thupi inteh cih khat hong behlap nuam ing ei. Ei, cing pai. Ka la zong pai tu pan inah. Mite ding pasal nei lai dingte na hih lai Korintu sungah a lian 6 sungah bang gen hiam cih leh, upna kibang lo kawlhak pua khawm lo ding mate. Zi nei ding na hih leh upna kibang mi zong inla, pasal nei ding na hih leh na upna kibatpih zong in ci hiah Korintu sung vaikhak e. Dina Pa Dai Mang gen pen ei Zopau in ah sumkuang in a li khuat, tua khit ciang bang a le numei in ama khuat, a nung khuat takteh buai ahi ve maw. Ka le pa na i Zopau na lo hi ti mah maw. Lesson mai khat ta mang la pai ve. Ka le a zong ah nu le pa hih ding kiginkholhna. Gente kikum suk pa le a Hannah in nu ahih nading a bang teng kiginkholh hiam? I lesson gen ahi. Hannah thu i kinte. Hannah in nu ahih nading bang teng kiginkholhna nei hiam? I Lai Siangtho mun pen a ken hong sim mah leng tua a dawn nai mah tawh. I a Lai Siangtho teng a vekpi in a kisim kei kha leh cih. Hih pen thupi sa mahmah kai ve. Samson a suah dingah a nu kiangah Kha Siangtho in a gen in a bang gen hiam cih leh, lenggah zu ahi a, khamtheih zu ahi zongin khamtheih bangmah zang kei in, cihna sawl maw. Johan tua zong tua mah, tua bangmah maw. A Topa muhna ah milian suak dingah amah in lenggah zu ahi a, khamtheih zu peuhmah ne lo ding hi. A Lai Siangtho bek kong gen na hi, hong kup ei lo. Mary tua bangmah maw. I tua nau suak ding tua ding a gen Hannah ahi zongin, Elizabeth zong Mary zong tua nau suak ding gen takteh, hihte pen a suak ding naupangte pen leitung a mi maimai a suak dingte hi lo hi ve. Kamsang, mi honpi a gumkhia ding, Jesu mai-ah a tai ding, lampi a dohkhol dingte hi veve. Tuate i hih nadingin a nu in a naugai phet in bang ding hi lo ding ci gen se lai. In tuhun medical te na ciang gen mahmah maw, medical lam bangin a laisim lote, laisim lote tampi tak gen ding ni. Gente na ka theih ngei bang ka up khol lo ka theih ngei a. Filipino te bangin a ta nih takteh a ta a ngo sam lo leh an a kang pekpek ding. A ta bom dei leh an bom pekpek ding. Chocolate ci hon ding. Ina ko tu tegel bang a nu in a neu lai a na setna pual ah tea, green tea te, sekhol ken te cin a dangtak te dawn zel ai. A tanu pen vong pah melmel ai. A nuai a nu takteh a kang pen le ciang a, a nu le pa sang ngo zaw ai. Te a suah ma-in nu le pa in a nu in a kiginkhol thei tampi tak om hi. Tua pen nam khat bek hi pan maw. In a ta pen Pasian nasem ding, kamtai sem ding, lungsim siangtho ding, a nu le pa in bang zang lo ding cih na genkhol ai. A thupi ciang. Korea zallan en ngei te na, en ngei lo bel om khol kei thei ni maw. Nau nga gai ci a kithei kei tak ciang pen a nau hopih tangtang sai pen a nau zang lo ding music hon a sawm lai pen a pi a dada lai pen music a zong a, a nu zang pen a ta in za hi. A nu gen a ta in ngai in. Nang na za thei ci pen um ci se duai pen. Tua pen medical zong thau kha lai maw. I tua pen i zu dawn lo ding, khamtheih zang lo ding cite pen i nau gai lai tak pek ka pan zal lo ding tampi tak kile gen suk. Zu a nete a zangte bang a tate suah takteh a khuak khan ding zah khang lo. Niate kati lim zat lote a ta suah teh a vun hoih lo dam lo ci hote. Tua bek tham lo a lawmte ka inn vengte khat uh Texas pan hong piang to in a Texas a om sung uh a a nu baw a bawk sese sa la sem mai lo. Si Luang Ngai Nai Mu, Si Nam Za, misuan tawh sem in a nau gai a, a nau gai sung mah a si lak a semsem, a si lak a semsem ciang uh a, zate pen gimnam pen namtui sa penpen. Nasep a khawl lian leh lawmte step kiang va tu in va dik. A man de, a man de lo. A va dik pen a tangsuah takteh dam lo. Lam pai ding pen kum 6 bang sawl. Ci de maw? A tampi tak khan lo, development tampi tak retard ci maw, zekai bawl pai. In siavuante in a dot takteh, tua bang, tua bang, tua bang, tua bang ci. Inn kiang va pai ngei ka cia va gen pi ngei. Hih bang om thei mai. Nau gai sung in a hi lo ding te hi lo. Secondary smoking pen lauhuai mahmah hi. A dawn te lian, a tep te lian sang zong lauhuai zaw lai hi. Cihte khawng tampi tak siavuante na gen beh hi. In hih teng san a, ei Christian te ding in a thupi cia i kigin khol ding pen tuate. A dang kikup dom na. Tua ding a Samson i nu kiang a vantungmi genna i Pakap i simna, lenggah zu a cih leh zu cih nam nih a khen ven maw, nih a, kam nih a. Tuate nih a kibang mah maw, a kilamdanna ciang om maw cih khat hi. Lenggah zu a cih leh khamtheih zu cih mate. Wine le alcohol hi lo dia. Tua wine i cih. Mangte bel beverage ei maw, kikham thei. Lenggah tui zong kham thei. A chin a pau le nek lo ding ziang. Lawmte te ding mah. Lenggah zu thuk lo hi bawl lo hi na. Lenggah zu lakah man a mi thei lo, mi duh ding a. Zu hang na hi lo sim ding ne. Mite diksa lian lei, hi dit lei, hi dit si kua men phit mahmah. Ya amah amah zu tawh si ai ve. Lenggah tui dawndawi na zu tawh amah si. In a nu a hih laitak le kilang lo napi in, a nung ciang a sihna bang hiam, a zu dawn a gilpi kang in a si. In khamtheih limlim. Ken dot dot khat nei hoi. Lai Siangtho laih cih pen hoih maw hoih lo maw ci leh, hoih lo ci ding hi lehang maw. Sabbath zong sang ni leh hoih lo ci ci leh ding a. Lai Siangtho sungah pasal in a nu le pa bel in a zi, pasal in nu le pa nusia le a zi bel in a cih pen laih mawk hi ve maw, a pha dang cih ve ci maw. Tua khawng hoih ding maw le, ei na kituak ei laih kong mawk ahi ve, ahi hang. Khasite bang amau, pasalte nu le pa nusia in a zite bel. Ka U Dim Ngek bang, a pasal in a nu le pa nusia in a U Dim Ngek bel. Ina, tua pen ngeina ahi ve maw, Lai Siangtho lai a ngeina tua pen, ei a tua, i laih kong mawk te pawl bang a ci tam, Zo ngeina zong buai ci uh cin maw, tek le maw. Tun kei bang ka sung lung tawh hong in, ama hehna hong pen kim det lo le. Kei hehna hong pen kim det lo le, sem kim mahmah le. Tun, sa ama tua na le yo si. Ama pan le la, kia ka na det lo le. Tua na ka nei sa le la, sa le lo le. Na a taktak a, Lai Siangtho pen a Hebrew original bang lian a pei suk ding ahi ve. Bang ci leh tua culture pan a hih a lai kikhak pen Hebrew mite sim masak ding kikhak in, amau sim dan lian a ei hong sim ding kisam ahi ve. Ci leh pasal thupi sak Hebrew mite in, ei hong pasal thupi sak i ciang numei a i laih ding ding lo ahi ve. Tate pasal in a nu le a pa sangin a sang zaw a, a numei it zaw man a, inn pan a pai khit a zi tawh pum khat suak ding hi. A nu le pa a ngai nawn lo ciang a, nu le pa a ngaih zah sangin a zi ngai zaw ta ahih manin inn sat uh hi a ci nuam ahi ve tak a. Ya nu le pa ngai nawn lo hi, an bang nawn lo ding hi, en zong en nawn lo ding, nungngat hi ci nai lo hi. Itna a lian a neu teh takteh a zi ngai zaw ahih manin a pai khin in tua a gen nuam hi. Tua tei lo ding hi. Lawm Thang Lang gen pen tua a sungnu tawh om e, siapate amah tawh om cih pen kei muhna bel amah no good management na neih man uh hi zaw hi ve. Innkuan sungah management i siam kei leh bangci dia bawkte kaulau a tung ahi ve. Tua pen management bek a kisam hi ziau. Tua ciang Lai Siangtho tawh kisai pen Lawm Thang Lek cihna, Seven Day te Lai Siangtho bawl na mu ta uh hia guai? Tun gentehna bang i sanggam Jehovah lamten Lai Siangtho bawl nop leh amau khen uh bawl uh ahi ve. Seven Day te min tawh Lai Siangtho khat zong kibawl ngei lo. A kibawlsa a zang bek. Tua mana a tawntunga King James Version i siksanna pen Seven Day te bawl hi lo. Ahih mana Seven Day te na Lai Siangtho khel lo hi. Genteh en khel ding bangin ei bawl bang dai. Tua pen amah a Seven Day te tho in amau i deihna teng a kawk nop man uh a tua a bawl hong kici ding. A hiang Seventh Day te Lai Siangtho bawl lo. Your story at OurAmericanNetwork.org. You or someone you know have something dramatic happen? We want to know about it. Send a picture of yourself and a paragraph describing. Khangnote pen thaltang tawh kibang hi. A kibatna bang hiam ci a ka tate kiang ka dot leh sangsang in bang ci hiam cih leh, thaltang in pen na khempeuh pailet zo in ah tua tawh kibang hi hong ci hi mah hi. Tua thaltang pen kua in lawn hiam? Galhangpa'n lawn hi. Tua ahih manin ah khangnote a lawn pen kua hiam cih leh nu le pate, i pawlpite ahi kul hi mawk ahi ve. A kilot takteh bangbanga a lawnte a siam a, a siam kei zong thaltang pen leng mawk ahi ve. A tuktukna a man bun let hi ci kha hi ve. Tua ahih manin ah ken pen ka vei penpen a bang hiam cih leh, ei nu le pate zong i theihdan kibang ta ahih manin ah Seventh Day a bel taibuang kei ni. I tate pen ei nu le pate kikhawm kei pek mah leng ken zong inn ngakpih ning a ci pen ka tate in tua dang gen sitset thei hi. Tua ahih manin ah hih khangno le thaltang a pen ei nu le pate in bangzah ciang tavuan nei a, i pawlpi in ah i tate ding, i pawlpi khangnote dingin ah bangzah ciangin ah tavuan i nei hiam? Bangzah ciangin ah khangnote i pawlpi i lawn hiam? A muitang tua ama i target dingah i lawn hiam? Ahih kei leh a pangah i lawn hiam? Tua pen thupi sa mahmah ka hih manin ah, kikup ding ahi zong, bang ding ahi zong, no zong idea tampi nei nute, ahi hang kei kong pulak nopna pen, nambat khatna, thaltang a lawn pen galhangpa'n lawn hi cih tawh kisai in ah, ei nu le pa pawlpite in zong i panmun, kei a kipan i panmun telsiam in ah, kikum khawm in ah, vaihawm leng thupi ka sakna hi. Thupi. Thaltang pen amah le amah kilawn lo maw. Tu-in khangnote in amah le amah kilawn ziauziau ve, nu le pa zong zui nawn lo ve. Tua zong tawm khat ngaihsut ding maw. Nu le pa'n lot ciang bek a, a leng ding ahih manin a mui tum man pan ding ahihna hih tengah Lai Siangtho gen ciang. Kha le, na khawm ken tawm khat behlap lai ning ei. Hih teng thupi sa ka hih manin ah hong kamtam put ning in ah. Hih i lesson a na sim lecin zo lai bangah, naupang cih pen a piandan ding gualhsa gelsa piang hi tuan lo napi maw taw. Nu le pa pawlkhatte in tate deih bang ahih loh teh lamdang sa thei uh hi. Hih tawh kisai pen i Zomi sungah nu le pa pawlkhat tung pana ka zak mun mahmah. No tate pen tua ci tua ci in, a ko tate ciangah tua ci kei ve aw, bang ci kei hiam a ci tam mahmah hi ve. Tua khit ciang a nuai lamah i tate in kamsang siampi hi kei phial mah leh zong nu le pate nakpi tak mahin kigin kul hi ci mawk hi ve. Dena i gensa teng banah i tate i kalsuan zia ding pen a tomin gen leng a pantah ding pen nu le pate ahi ve. En bangci pantah. Ok, tua leh a nupa dingin kiging i thulu. Nupa ding i kigin takteh a hun le i ta neih dan tawh kizui a kigin kul ahi ve. Ta khat nei ta, kum 1 hong hi ta, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 hi ta. A hun zui a kigin kul. Tua leh kikoici kigin ding. I tate bang mun a tun ciang koici pantah ding cih lai sim kul, kan kul, Lai Siangtho sim kul, pattah dan et kul. A tomin ah Adventist home, Adventist te a dingin ah a hoih mah hi val a, mipilte i gen hi val a hoih om lo. Adventist home na sim vo. I tate khankhua ding hong nak hilh hi ven. Tua pen tulaitak Adventist nu le pate i mawhpuak hi ve. I tate pen a theisa hong suak hi lo, a hiang a sin thei dingah hong suak hi a. Hih pen Lai Siangtho in zong ci, mipilte in zong a ci ahi ve. Tua ciang nung lamah lawmte kiang ka gen, kamkhen theory ka cih ka phuah khat. Kamkhen i thugen hoih ka sak mahmah. Thawl khat pen a hawm uh in ah, a sungah tuibuk na guan le bang kici, tuibuk thawl kici. Zu na guan le zu thawl kici. Apple juice na guan le apple thawl kici. Tua pen nu le pa nang le kei i tate bang na ci pattah hiam? Pattah hoih tawh i pattah le khangno hoih, nungak hoih, tangval hoih hong suak ding. Pattah hoih, pattah lo a khah khong a i ci koih le sang kah ding hong pil ziau in ta cia, na ut tanvei TV ensak a, a ut tanvei iPhone, iPad, a ai tawh hong ensak le a tawpna bang ci, ai bekbek hong ci ding a, nu le pa hong sim nawn lo ding. Tua khat zong ngaihsut huai maw? Tawm khat bek sai ni maw? Siam lo hang. Gen nop, hawm nop uh kinei mate. Hiah innkuan bek hi lo, pawlpi sungah zong a kisam hi gige. Step to Christ, Sia Sawm Sang in nunga i pawi a hong hawm in, nunglam ka khui lawmte nong kawm in a tunna thei nawn keng in, mawtaw tungah ngaingai e, a aw suah dan mahmah, a kampau dan mahmah, tua ngiat pen kisamsa e. Ei pen kampau leng aw tol den kei. Na tua ci le tua ci ding, siatna lamtang sanga gengen in ah. Ahang, i tate pen, nang pen maw, na gamtat hoih kei a, zu na dawn a le maw, tua ci ding na, tua ci ding i cih sang, nang pen maw tawng na gamtat hoih mahmah in ah, thumang mahmah in ah, tua ci teh, ci le hang tua ci lian ahi ve. Ahang va taibawl le hang, i taibawlna lamlam ah lehtat hi. Tua dan mah zong i pawlpi sungah zong, i thuhilh dan ah, i pawlpi mite pen na tua ci, na tua ci, ci, ci le, leh taitai. Ei pawl sung ka ette tua ci piansa ing. Siatna nak kihilh lo mahmah in, siatna lam lehtai in ah. Pawl dang ten le hang, piakkhiatna khawng nak kihilh lo mahmah, gupkhiatna khawng kihilh lo mahmah in, tua lamah kithuhual to so e. In ei a pen mawhna teng kapkap i cia, mawhna teng kithei ci ding hiam, khat tawh kibang. I tate zong tua dan mah in om. Kei bang ka tate pen ka lawmnu tawh ka hat dan uh kibang lo e. Aman deihtaka a hihna gen nuam e, ken pen a kiangah na na ci zel e. Ama deih lo, ken la ama ci dan deih lo, bang hiam cih leh, tate pen nak thuman kei mahmah teh, naunau lakah zong thumang kei pen teh ci leng, khasia lian in i thu hong mang nuam lo tektek ahi ve. Tawng aw, nang thumang mahmah, pil mahmah teh ci lehang, tua i cih dana i thu hong mang lian e. Ka laisai nak thuman sam cei ka tua va la pak o. Thumang sam cei ci khol inla, na ta na sawl lecin pai lian. Thumang kei mahmah teh ka tuang lak pak sin ci lecin ut vet lo. Tua tak ciangah i pau dan le i makaih dan tawh i taten pen hong zui mahmah. Ahih manin ah tate makaihna zong tua pen ka siam lo hang maw. Mi inn ah zong mu ing, kei inn ah zong mu ing, ka tate tua zong mu ing, ka kampau dan ah zong thei. Bang hiam cih leh tua i pauna tungtawn ah, a hoih lo i pauna tungtawn ah tate pen pheng phi semsem a, i aw zukhumna tungtawn in ah thumang semsem i cih khat zong. Tua leh ken siama thupi sang. Ka pa tu hong pattah dan pen, amah sai homa zing tunga pai in, zing ni ta kon bawl bel hauh mahmah. Ai a ko tong hong ni lo e. Ko suna kitawng kilai ziahziah den pen. Nitak ciang a thukhen hi na, amah na ompih lo pen ken mawhsa e maw. Ai hang a zing nitak biakpiakna pen hong khauh hi mahmah e maw. A kei leuleu tu laitak zing nitak biakpiakna nei vet lo hi na. Ka tate tawh et than lo kizui leuleu, tua koi hoih zaw tak maw. Lawm a pai kizui, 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 a pi bang heh lo kisa a cina leh. Na vak vak na teu hiai den te. Tua koi a hoih zaw ya teu ding mai le kei len a sian si ta. A tua le a phi bel haksa in cem a cini zong kisai in cem. A mimal zong kisai in cem, naupangte lungsim puak, nu le pa lungsim puak. Hi na tawh khat, ya, kam dong hi tang a thangpi a, takin tawh bia na. Child psychology na lak uh leh, mi naupang khat i khantoh ding pen, innkuan khat, a lawm le a gual, sang, biakinn, tua tengah a kipattahna tawh khangkhia uh ahi ve. In tua teng mun li a kipattahna, khat le khat a kikingkal uh leh, ung buai ding ahi ve. Tua teng i ciapteh ding maw, tua teng ci ni na, thang le ka pen, na zut tawm in la thei le, cian thei piang dong hi cin. Ka le hun khat om lai na, i minute 5 khawng om lai na. Sih ding koi ci kigin ding. Sia sa bawk e, i lak bel sinai ding om sam hang ina, i zong. Sih ding kum tam te koi ci kigin ding, Mangkangte bang kong gen e bangma. Kum 50 val tai ciang nu tate pen, nu le nu ding ta bu sawn ki mang ziau in. A sum ngah khempeuh, a nasep zawh lai teng khol ina, a sih kuan ciang a, putek, pitekte omna a nek ding uh a khol uh ahi ve. Naupang tampi tak tel a siam lo i ciang uh a, nu le pate a cina zongin a kivui ding ngin nawn lo mah le mah taisuak pah ding meng lo maw. In tua bang hi lo ding Lai Siangtho bang ni lampi sa lan 41 hong gen suk in. Tua pen sau mah men a tomin kai leng ah. Na nuntak laitakin sih ding na kigin a kum teek in ah na sih guan na kigin nadingin ah ci. Pasian thu thuk takin ah thei ding hanciam in. Lai Siangtho simsim in, Pasian zial tong simsim in. Na teek na uai takte na gen nop, na gen nop, na hawm nop pen tua thu bek mah hi ding hi, na lungsim positive ding hi. A nihna, zongsan hoih kipan ta in. Na khangno lai-in zongsan na hoih na neih leh, na teek na uai a mi na bat nawn loh tak ciangin, na zongsan hoih lo in, ai na zongsan hoih in ah, ung teek ung buaipih ding, mi a ding buaihuai lo ding hi. A thumna, Pasian nasep nadingin passion, ukna lungsim khauhsak in. Na khamnuai na uk leh na guai takte zong uk suak dingin piakkhiat nopna, lungnopna ngah den ding hi teh. Na tek hangin na dingin ah Pasian in nasepna kihelna om veve ding hi. Tua nam tung pia suk i le zanin a dang gen om na, minute 5 vai. Ken khat kong gen nop pakhat ah, tena Sia Thang Lek i gen maw, a laizang a pen tawm kuppih nuam ing. Hih numei le pasal kibelhna tawh kisai a version a zong, a Lai Siangtho zong pasal in ah a zi ci ve maw. Hih pen ei Zo ngeina in Lai Siangtho a zui maw, kei le kitukal maw ci zong bel thu khat ci ni in. Hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh, pasal in ah a zi bel ei Zo ngeina hi lo ci mai o. Ahi hang Lai Siangtho in ah tua kibelh, numei in pasal bel, pasal in a zi bel cih a gen nopna na hi lo zaw in. Zi le pasal i neih khit takteh a thupi penpen i zi a kei i pasal hi ta hi leh. Tua ahi hanga mopawi sima amaute pen nih hi nawn loin, sorry, nih hi nawn loin khat hi ci ahi ve. Tua tak ciang hih lai munah Zo ngeina tawh kituak kituak lo zong thu khat in, hih lai munah kei i lesson khat a dan pen, i nu pen i pianna, i pa pen i pianna hi mah hi. Ahi zongin ah zi i neih khit a, pasal i neih khit leh ei a thupi penpen, ei a pen i zi i pasal hi. I pasal, sorry, i nu le pa in zong ei nupa kawmkal hong sai thei lo ahi ve. Hong sai nawn lo, hong sai a le bang ci? Kitelkhialhna, buaina tampi tak piang ding. Tua tak cianga mopawi sima le that pasate in ah amaute pen nih hi nawn lo in ah khat hi ta hi cihna munah pasal in ah a zi bel, numei in a zi bel cih hi nawn lo zaw in, amaute nih pen bangzah ta pum khat hi ding, bangzah ta ki-it ding cih focus lam in ah ken na lai ngai lungdam hi. Gen bel na. Om nawn kei leh tua teng tua ci sang ni maw na bang teng. Na khawt tawm, ken tawm ciang gen lai ni, minute 3 khawng om lai ciang. Tua hih kum tam nunga tawh kisai ah dena siapa i gen ban pen thalak huai ka sak mahmah. I khangno a kipan a Pasian zia tawh nungta dingin i sih dongin nungta leng kisik kikna om nawn lo. I khangno a kipan a, i neu a kipan a, nu le pa tung pan pattahna hoih ngah dingin ah, tua pattahna hoih in, tua i pattahna hoih in i khantawn dingah hong kigingkholsak ahi ve. Tua hangah Paunak a lian 22 a neu 6 ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dong lampial nawn lo ding, Zolai ah man. Manglai ah pen ka deih sesen ah, train a child in the way he should go ci ahi ve. Naupang khat a pai nading lampi ah tentan kahsak inla training pia in, tua leh a teek dong lampial nawn lo ding, a teek dong paikhia nawn lo ding hi ci. Tua i neu a kipat, i kipattah siamna, i kihilh siamna in ah i teek dong a dinga kiginkholhna le kikhelna tampi tak hong pia cih kei muhna maw, thalak huai ka sak mahmah. Lungdam a le ka kiman sang ni. I look at the names in the Hall of Heroes, which is the brave men right in front of me here, and realize the tremendous amount of bravery that flows through our American veins. Freedom is in large part paid by blood, sweat, and tears. I've never imagined my life would lead me here. I'm truly humbled and honored to represent the Navy and the Naval Special Warfare community. And my only desire is that my representation is something my brothers who I served with would be proud of. Because the deed is all, not the glory. May God bless you, and may Saint Michael the Archangel protect our warriors in battle. Long live the Brotherhood. Thank you. And you were listening to Navy SEAL Master Chief Edward Byers Jr., and that's what our fighting men sound like. The humility, it's there, you can hear it. He doesn't even want to be there. He really doesn't. He has to be, because it's an order. But he knows that he doesn't act alone. And the Brotherhood is the reason. Talk to any of these guys. It's more than country, actually. You really get to know them. Obviously, they love their country. But what they do and why they do it, it's because their brother would have done it too. That's why we always cry when we hear these stories. The deed is all, not the glory. And we could say that every day before we start the day, and we'd all have better lives. Especially in this Instagram, Facebook, fame culture. It's so empty, and we all know it. Navy SEAL Master Chief Edward Byers' story, every soldier's story, here on Our American Story. A Men's Health Moment with Dr. Arakaki. Many men get grouchy as they age. This could be an indicator of a medical condition called andropause, also known as low testosterone, which has an adverse effect on their mood and sense of well-being. Learn more at universalmensclinic.com. This is Pastor OJ with Trying for Week. Jesus goes to a man in the pool of Bethesda, says, "Do you want to be healed?" The man says, "Let me tell you why I can't." When Jesus comes to you and says, "Do you want to be healed?" our response should be, "Yes, and thank you." Try it for a week. It'll change your life. 36 days. That's how long it takes the average company to find their next hire. Or can help you quickly find resumes. 62 million job seekers. Only matches you with qualified candidates who have the skills and experience. Report with redactions was released Thursday. Democratic presidential candidate Elizabeth Warren spoke this morning at Keene State College in New Hampshire. The Mueller report hands this now to Congress, and the fundamental question for us is, is there gonna be some accountability here? CBS's Nicole Killion on what Democrats want, including the chairman of the House Judiciary Committee, Jerry Nadler. Republicans say the time to move on has arrived, but Nadler insists the report exposes a culture of lying at the White House and is calling on special counsel Robert Mueller to testify. It's the 20th anniversary today of the Columbine High School shooting in Colorado. CBS's Barry Peterson spoke to one of the survivors. Kiki Leyva was in his first year teaching English and history at Columbine. I can see the silhouette of a gunman holding a long rifle, but I can also hear gunfire. He's still teaching at Columbine, and when you talk to him, you wonder, was it 20 years ago or just yesterday? You were there 20 years, and yet there's still pain in your voice. Trauma has a memory, and you can feel it. There will be a ceremony today in Littleton, Colorado, to remember the 12 students and one teacher killed in the attack. Others will take part in community service projects. Protesters are back in Paris days after Parisians collectively mourned the burning of Notre Dame. This is the 23rd straight weekend of demonstrations in France. Tens of thousands of police officers are mobilized in the country in case of protests. Praise the Lord, praise the Lord, everybody praise the Lord. When the sun goes up, when the sun goes down, everybody praise the Lord. Everybody sing. Praise the Lord, praise the Lord, everybody praise the Lord. When the sun goes up, when the sun goes down, everybody praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Everybody praise the Lord. When the sun goes up, when the sun goes down, everybody praise the Lord. Everybody praise the Lord. Stop by the Pinpoint Resource. Also check out our awesome selection of men's dress shirts and dress slacks. Tulsa's best selection of men's ties and bow ties, too. And pinpoint savings on men's casual shirts and polos, men's spring and summer casual slacks. Oh yes, shorts, too. 20 to 50% savings on men's spring fashions at the store where it doesn't cost a lot to look your best, the Pinpoint Resource. Open 7 days a week inside the Big Red Barn at the farm at 51st and Sheridan. Pat Campbell here. I want to talk to you about my chiropractor, Dr. Kate at Kate Chiropractic. There's a fairly new term used in the medical profession called mechanical back pain. That's spinal joint malfunction. That's why most of the better medical doctors are referring their patients out for chiropractic care. In fact, my chiropractor, Dr. Kate, says a lot of his patients are sent to him by pain care physicians, orthopedic or neurosurgeons right here in the Tulsa area. If this mechanical back pain is not treated in a timely fashion, the disc starts degenerating, bones start splitting, and the disc starts bulging, protruding, and surgery can follow. A good exam and an X-ray. Oh, hello, hello. Legendary record producer Sam Phillips and opened a primitive recording studio above the city drugstore. Typical egg crates on the Hello, hello. Okay. Happy Sabbath. April 20 ni, 2019, gamdang tangthu a thulu pen gamdaina, gamdaina lungngaihna ah suahtakna om lo a ci hi. Tua kong gen ding thu pen Gustavo a ci i thu hi. Gustavo a kici mipa in a nuntakna ah suahtak nading zong a zong hi. A neu lai-in biakna Seven Day sang Seven Day Adventist ah a nuten kha hi. Ahi hangin hong khantoh ciangin a kholhpih a lawmte hoih lo ahih manin guihtheih khamtheihte hong zang thei hi. Hihte a zat ciangin lungnopna tomno sung ngah hi. Hih khamtheihte a veng ciangin a lutang na-in a tha beisak hi. Hih bangin sauvei nungta zo loin huhna kisam ahih manin psychologist-te kiangah hong ko hi. Psychologist nu in Eastern meditation ah pai dingin tha pia hi. Gustavo in a cih nading thei loin a pai hi. A paina munah spiritual guide a kici khalam tawh kisai a thei sia khat hong mu hi. Tua munah meditation le yoga a kicihte hong sin hi. Meditation le yoga te in suahtakna pia in a nuntakna zong a hoih dingin hong kipan hi. Ahi hangin buaina khat hong piang hi. A gamdai lungngai laitakin awgingte hong za hi. Tua hi ciang misikhate zong hong mu hi. Gustavo in hihte a tuak ciangin nidang sangin suakta lo zaw in huhna hong kisam leuleu hi. Gustavo in amah kia bek cimawh in hong om hi. Huh nading a ngaihsut laitakin a neu lai a biakna sang Adventist a kahna hong phawk kik hi. Huhna ngah ding lamet ahih manin Adventist pastor pa tungah hong ko hi. Adventist pastor pan thupiang teng a zak ciangin meditation le yoga le khamtheih a kicite lungnop suahtak nading zat ding hoih lo hi, ci-in a gen hi. Tua kipanin amah a theih lungnop suahtaknate nusia in Pasian hong zuan hi. Tun Christian meditation a cih khat hong zang hi. Nidanga meditation cianga a lawh kammalte hong zang loin Lai Siangtho sunga kammalte hong zang hi. Hih dan a ahih pen a nuntakna tampi hong noptuam in aman zong lamdang sa mahmah hi. Tun Gustavo pen kum 40 phata in literature evangelist le massage therapist sem hi. Seventh Day Adventist ah zong kipiakhia mahmah hi. A 13 vei 13 vei Sabbath sumpite mipite huh nading le community center ah kizang ding hi. Lungdam. Sabbath School hun lungdam kohna le sumpi apna nei ni in ah, tua khit ciang den ah ka vaiva lai khat hong luk in ah, Zomi SDA te i biakinn sung gamlum lua hi, bang gengen na hi uh hiam ci ei. Ci-in ciau cia hong sawl hi ei. Tua hong gensak ei. Vaiva in zong zadah dan hi tuak ei. I vaiva in zong zadah in ah, Zomi SDA te, Tulsa Zomi SDA te na biakinn sung uh bang teng gen a ai, bang teng ai a gen a gamlum zia zuan na hi uh hiam ci-in ciau ci ei. In tua leh lungdam ko ni le man tawh. Itna, hehpihna, minthanna tawh a kidim a vanglian kong biak Topa, nangma Kha Siangtho makaihna tawh hun khat khit hun khat nong gualzawhpih a, a lian pen pan a neu pen dongin kote adingin nangma kammal le ka nuntakpih ding uh nangma kammalte sinkhopna Sabbath School lesson class khempeuh hoihtakin zo thei-in thupha nong piakna hangin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni zingsang in ah ko i class khempeuh ah ka sim uh nangma kammalte, nangma thute, Topa, a za a ngai bek hi loin, theih kidemna peuh tawh kidawnna peuh hi loin, Tuni-a ka zak khempeuh nuntakpih in, kote adingin nisimin a kikhel ka nuntakna uh ah nangmah tungah thumaanna, cihtakna, diknate nei denin, ka Topa Jesu nihveina hong kum dong leitung hun bei dongin hih nangmah ii kammal bangin nungta a thumaan citaka ka nuntak theih nadingun tuni-in ka nuntakna, ka lungsim, ka pumpi uh, ka kha khempeuh Topa nangmah mainuai-ah khatvei kong ki-ap kik uh hi. Hih ka sin thute uh ka nuntakna hong khel in nangmah Kha Siangtho hong makaihsuk lai ta in. Topa, nangmah nasep nadingin ah nong piaksa sum le paite nangmah mainuai kong ap uh hi. Hih sumpite thupha hong pia inla, nangmah nasep nadingin tangzai zaw semsem in ah nangmah minthanna hong hisak lai ta in. Topa lungdam ung, Sabbath School hun khenkhat nong zawhpihna hangin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. A om lai hunte ah nangmah hong ompih in Topa, ka lungsim uh, ka kha uh nangmah tawh kizomin, nangmah minphatnate in ah ka nuntakna uh kilamdangin kikhelin, nangmah kammal hong gingkhia ding khempeuh in ka nuntakna uh ah kikhelin, tuni in nangmah Sabbath ni-in ah na thupha tawh ka nuntakna a kipuahpha dingin a om lai hunte nangmah Kha Siangtho in nong makaih lai ding le thupha nong piak dingin, nong makaihna sate lungdam ko kawmin ah ka nuntakna le hih a om lai hunte nangmah khut sungah khatvei kong ki-ap kik uh hi. Hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Ka le, damdam hia pawlpi mite? Dam maw, dam lo maw? Inn khat veivei senpipi hia kici ve maw? A taktaka pen na dam hiam cih pen a thuthuk zaw na hi hi. Bang hiam cih leh i dam tak ciangin ah dam lohna i haksatna pen kiphawk kha lo in ah, na senpi hiam, na lawhcing hiam kici zaw kha hi. Ahi zongin a taktakin ah i kihopih nading masa pen lawm na dam hiam cih thu hi zaw hi. Tua man tuni-in ah biakinn hong zuan Topa tanote khat le khat na kibatna ciangciang uh na kinoset unla, Topa in damna hong piak lungdam hang ei na kici vua le. Topa in damna hong piak lungdam ei na ci vua le, na gei-ate kiang vua maw? A le, nuam hang ei, nuam hang ei. A le. In tua pen i lungsim takpi tawh zong hi thei, zong hi lo thei. Ahi hang i cinna zenzen le pen damna thupi taktak e ci pen phawk kiksak ding hi. Topa in thupha hong pia ta hen. A le tuni Topa in a Sabbath ni hong zangsak kik thei. Kal khat sung tawntung i duh pen i ne kha kei phial zongin Topa in a hong phal pen kine kha veve in ah, i deih pen i nei kei zongin, i deih pen i lei zo kei phial zongin ah Topa in hong phal pen hong lei zosak in ah hong nei zosak hi. Topa in minthanna hong suaksak ta hen. A le thuzaksak nadingin ah hih lai munah bel ei le ei sim ding ci ni. In nung Sunday nitakin ah Zomi SDA NAD meeting tawh kisai report piakna hong nei kik pak leuleu ding hi. A masa penpen in ah meeting etkikna hi in ah, Friday nitak thugen dinga amau a seu pen inntek pawlpi Pastor Mangpi hi in ah, no inntekte in hun na zat liang uh sangin sia dangte khat pia ve vua ci in ah a cian kipia in, tua tawh kizui in amau zong kikup kikna hong neihsak in ah, Friday ni zan nitakin ah hun zang dingin ah Zogam ah ei pawl missionary a paite i tate, Pastor Anderson i tate in ah nitak, Friday nitak hun zang ding hi ci in ah inntek pawlpi in ah report hong pia kik hi. Tuate bang om hiam cih leh, khangno AY hun pen a makaipi dingin ah Sia TG Pau a kiseh hi in ah, amah a hih theih lohna tungtawn in ah kitel, ama munah mi kitelsak kik in ah, Sia Mung Tawng Michigan in ah AY hun a program hong suai ding hi. Tua hi-in ah hih AY hun tawh kisai in ah den mahmah in ah vaibang khah kik lian ing in, amah hong khah pen hong forward kik ing in ah. Hih AY hun ah pawlpi ciat panin ah no i kiging nop bangbang na kiging un ci maw. Minute 5 pan minute 10 kikal khawng ci a, ai na leh. Tua hi-in ah khangno makaite zongin ah Sabbath School sia siamahte na zongin ah ei Tulsa min tawh AY hun a dingin ah en bang program kiging ding hiam cih pen, no makaite lampang panin ah ngaihsut ding tua khat hong nusiat nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, Sia Khen No zong hun khat hong piaksak ve vua ci-in ah kingen maw, meeting te lak panin ah. Tua tawh kisai in ah zong inntek pawlpi Kentucky ten na kikum kik uh hi. Ahi zongin ah hun dim kigak ahihna tawh kizui in ahi zongin ah Jacksonville, amau pawl pen a diakdiak in ah ei Zomi SDA NAD genvai zong hong lut lo lel uh ahih takteh hun kigak tawh cin pia zo kei ung ci-in ah amau siang gen lel uh hi. Tua khit tak ciangin ah tu ciangciang ah khawmpi pawi sim dingin ah register a bawl zin bekbek pen 300 val kipha ta hi ci-in ah gen hi. Ei a tamzaw in, a tamzaw pai lai ding hang a, a yang a tamzaw in ah register kibawl nai lo in tua zong ei le ei in ah thei ding tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah pawi sum piak ding tawh kisai in ah, en bel kum dangin ah 500 hong pia hi leng kilawm ngel in, in ah hih lai mun ah amau hun, hia hun lai pikin sehsa na nei in ah, pawlpi le church mun ah a ding pawlpi maw, i conference ten record tawh, a record lo tawh, amau i pawlpi ci-in etsak in ah, pawlpi le church dinmun ah a dingte pen 300 dingin ah, a kitat matsa hi a hun lai pek a om khat pen kilen suak in, ei bang 300 val hiam aw khat nungin ah, kingaihsun kha ahi zongin ah, a val i piak le zong bel, a hoih lo, a hoih sem ahi zongin ah, a tawm pen 300 dingin ah, hong kitat matsak lakah ei zong a pha hi hang ci-in hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, company dinmun ah omte pen in ah 100 pia ding. Tua ciangin ah, group neuneu, group zong hi lo, pawlpi company ah zong ding zo lo in ah inn nih le thum omte in ah a tawm pen 50 ciang tawh pawi huhna kipia ding hi ci-in ah, report piakna kinei hi. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh, hih a sagih veina Zomi SDA NAD khawmpi ah pulpit committee dingin ah, mi nga kiteel in ah, tua nga khit banah inntek pastor pa awtu in ah kilutsak in ah, pulpit committee dingin ah Sia Mung No, California pan, Sia Do Pau, Orlando, Sia Ngaih Cin, Grand Rapids, Michigan panin ah, tua ciangin ah Sia Lian Neu, Guymon, tua ciangin ah Sia Lian Pau, Indianapolis, amau mi guk in ah, pulpit committee hong sepsak dingin ah, kiseh hi. Tua ciangin ah, delegate meeting tawh kisai hi. Delegate meeting pen zintun ni nitak biakpiakna om lo ding ahih manin ah maw, 26 ni pen Wednesday ni hi in ah, tung hi ho dingin, la taiten tai dingin, lawmte kia hawh, lawmte hawh ding hi mai ve, ahih kei leh tua nitak pen delegate meeting dingin ah kizang dingin ah, tua lai mun ah delegate meeting ah kihel dingin ah, pawlpi liante lak panin ah, tangmite awtu in lut dingin, tua khit tak ciangin ah ei Tulsa bang hi leh, mi thum delegate meeting kah ding hi. A zenzen in kei bang tangmi ka hi hangin ah delegate meeting lap thei, lap lo thei ka hih manin ah tua zong, a hun lap in ah a pai dingte lak panin ah kei tanga a kah ding bang ka kah thei kei ding leh maw, a hun lap a kong report ding tua kei tavuan zong suak pah in ah, Tulsa panin ah delegate meeting a kah thei dingin ah mi thum ciang, tua ciangin ah company a dingte mi nih, tua ciang dingin ah ka gen dan bangin ah inn thum omnate a tawm pen khat, khat ta in ah a meeting kah ding cih pen hong gen uh in ah, a hun pen nai 5 panin ah nitak nai 9, nitak nai 5 panin nitak nai 9 dong pen delegate meeting hun ding hi cih hong report piakna hi. Tua khit ciangin ah a beisa hun lai in ah, Zomi SDA NAD department panin ah music department hong guanna tawh kisai in nungah a kiteelte lak panin ah lawlaw se a sep thei ding uh pen, Zomi SDA NAD khawmpi ah inntek pawlpite tawh la lamah lamakai le la lam le music lamah amau tavuan hong la pah ding uh hi ci-in ah, kithukipna om hi. Tua hi-in ah a diakdiak in ah ei Tulsa pawlpi panin ah, kusale ah i khah ahi Ciakhawm le Sangpi pen, tua amau lakah a kihel hi ci hong gen nuam ing. A leh Thuzaksakna tua teng hi in cin, tel loh le dotnop a om leh zong kizak kik ni in ah, zin tawh kisai in ah report a, no le no, kei tungnung tawh lo hang in ah no le no in zong register a bawl dingin om ing. Tua ciangin ah register bawl masa dingin ah, tua teh sum khak pan ding maw. Tua ciangin ah a zenzen in ah kei kiang nong piak nop uh leh zong no le no in register bawl masa hamtang dingin ah, kei kiang a sum pia dingin ken na khak sawn ding. Ahi hang tua kipan kei tung hong tawn dingte pen check bek hong sang ding hi, ciang sang hong gen nuam ing. A beksate pen sum tang nong piak uh takteh a lem lo hi kei, a dangin ah ahi thei leh check bek hong sang ding hi, ciang telsiam un ciang gen nuam ing. Gen nuam om hia? A leh, gen nuam, thulak, pulak ding dang a om nawn kei leh, thungetsak ding, Topa thupha tawh pawlpi sungah a sia lua, a dam lo lua kiom nawn sam lo hi in cin, ahi zongin ah dam siangthona bel a kingah nai lo zong om maw. Tua ei le ei kiphawk ni in ah. Zan ni a nitak a kong gensa maw, in ah Tuikhal biakinn lam nading a laidal hong kipia in, tua pen i pahuan zawhzah pahuan ding. In ah midangte in ah ei Seven Day te a pen hong huh lo ding ahih tak ciangin ah ei teng in ah huh lehang a tawm a tam in ah pek khat panin ah teng khat dong maw, teng khat val bel kilet khan ken cin. Pek khat pan a teng khat dong nong piak zawh zahzah uh, na piak zawh zahzah uh. Hia receipt hong pia ding in ah tua khit tak ciangin ah a sawt lo in ah Sia Lian Pau Khak in ah man na khaksak ding hi. Tua hong zasak nuam ing. Zan nitak a ka gen mah bangin ah i piakkhiat leh i piakkhiatna tungtawn a Topa in ah thupha hong dim ding hi cih pen i phawk ding in ah deih ing. In tua tak ciangin ah hih den ciangin ah ken kikhop man ciangin ah a mai-ah na na ngak ning in ah hong pia mimal zah le hong piak zah, nong piak zah uh maw, a sum a pua nai lo ten zong, hong pia nuam ten zong gen leu cin, ken na inn uah hong pai ding a hong la lel ding hi ing maw. Tua tak ciangin ah lunghimawh huai lo hi cih hong zasak ing ei, lungdam ei. A leh hih lai munah thungetna kipulak ding cihte na sim unla, tu in ah Topa i zahtakna in ah i vekpi in ah khukdin in ah thu ngen khawm ni. Nisim naisim kote nuntakna hong cing hong kem, vantung a om kote biak Topa Pasian. Topa, kote nong makaih tawntung a, na Sabbath nite Topa aw, na siangthosak nop zahin kote in ka siangthosak thei kei phial uh zongin, siangthosak nopna lungsim tawh Topa na biakbuk hong zuanin, nangmah bia dingin na mainuai ah kong kun laitakin Topa kote tawh hong omkhawm inla, den ciangin ah biakpiakna a kihel ding, a gamtang dingte khempeuh nangma i minthanna hong suaksak ta in. Topa, pawlpi sungah zong tuni ciangciang thusia lasia om lo le a dam lo poimawh lua om lo ahih manin Topa, tuate hangin zong na min kong phat uh hi. Ahi zongin Topa, a dam siangthona a ngah nai lote a om leh zong damna hong pia inla, Pa Piante, Nu Lunte, Nu Muangnute, It Liante mahmah zong Topa, nangman thahatna teng piaksak inla, aw, Nu Kim Boihte i ki-atna le, aw, Biak Liante i ki-atnate khempeuh zong Topa, nangmah in ah na damna tawh hong khui tuahsak ta in. Topa, tua bek tham loin tu-in zong kote i sim kumte hong bei to ta ding a, a sawt loin a pawlpi hong makaih ding a upa makaite zong kiteel ta ding hi ung. Tua lai munah Topa aw, kote i taksa ci le sa deihna hi loin ah, nangmah i deihna le nangmah i phal le Topa aw, nangmah na a sem thei le nangmah i na a sem nuam le Topa, a kipiakhia dingte Topa, nangmah in ah kote un ah ka teel theih nadingun Topa, kiteel nading tawh kisai in zong Topa, nangmah in ah thupha hong pia inla, nangmah in nong makaih ding na hehpihna zong kong ngen lai uh hi. Topa, pawlpi sungah nasep zong lai zong ka om hi, nasep hoih nasep phate hong pia in. Topa, tua bek tham loin ah US gam mi lai a ten a phi ding zong ka om uh hi. Tuate khempeuh zong gualzawhnate hong pia inla, a makaih tawntung lai ta in. Ka pawlpi un Topa, khem zong geelna ka nei uh hi. Ka hun ka vaite khempeuh hong makaih in, a kitangsam ding sum le paite hong geelpih inla, ka hunte uh zong Topa, nangmah in ah nangmah minthanna le ko kilamthakna dingin Topa, tua khemte khempeuh, khangno khem ah zong Topa, u hamte khem ah zong Topa, nangman thupha hong piaksak lai ta in. A sawt loin ah ka neih ding uh USA a om A state khempeuh kipawlna tawh khawmpite hong nei ding hi ung. Bawi a sim ding a lunggulhte khempeuh thupha hong pia inla, a lunggulh nai lo vai haksatna hangin a Topa gelna nei lote khempeuh zong nangmah in a daupaina vaite a gelnate hong piaksak inla, hong picinnate hong piaksak inla, kote a ding Topa aw, khamangthangte gupkhiatna le ko le ko mahmah in Topa nangmah Kha Siangthote sanna ahi dingin Topa ka khawmpite mahmah zong thupha hong pia inla hong makaih tawntung lai ta in. Topa nong ompih sate, nong piak thuphate kicing hi. Nong ompih lai dingte ka lunggulh uh hi. Nangmah i ompihna le nangmah i makaihna a ngah tawntung mimal innkuan le pawlpite nong suahsak ding utin hih tuni khempeuh ka Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, van kote biak Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Amen. No more. Lama. Masa in ah keyboard hong tumsak ding Pa Kam Tawng, bass Khai No. A kiseh a tuam hi in ah, a kipiakhia tuam hi zel in ah, Kha Siangtho nasep dandan ci ni in ah, a ciah lo teng hi mai e. Rhythm bawibawi om maw tawh. Bawibawi, sih lam dih uh. Om e, om e, om e. Tuni-a i la a tamzaw pen Jesu i up khit ciang, Pasian ta i khit ciangin ah, ei hih ding bangmah dang om nawn lo in ah, ei hih ding pen lungdam koh ding bek ahi hi. Ei tavuan bang ahi tua leh lungdam koh ding. A lungdam thei lo mi tam mahmah e maw. Ka pa bang saizuak ahih ciangah, Pa Zam Mang Zam an 500, 300 kingah lo maw, kingah mah. 250 ngah lo maw, ngah mah. Cici na tawpna ciangmuina hong mawk piak vetvet ci, nong dek dek khat luate la ve to cin. Khat hong piak beh lai ve, hi lai e. Tua dan i bat loh ding thupi e. Jesu na hong gum khin. Ei sepna hang hi lo, ama hehpihna tawh gupkhiatna ngah dinga hong koih pen lungdam koko ding hi a. Hau kei lua ing, pil kei lua ing, tua ci lua, tua ci lua cici lo ding ah, i lungdam ding pen hih dana na hih lian tawh na lungdam ding ahi hi. Tua khit ciangin na zong, tuni-a i lasak a patna ding pen vangliatna ka ngah khin ta maw. Music te i set sung zong i kawm in ah kamtam luang sasa kei un la. Natna pan damna ngah ding, lungkhapna pan lungnopna ngah ding, Pasian ta hi hang cih hi maw a patna. I vekin ding ni. Sa ziahziah ni. Ei tavuan Pasian phat ding la sa ding hi lel ei. Kempu man maw lo. A nawh lo lan lan. Vangliatna ka ngah khin ta, Pasian ta ka hi nungsang, lungdamna ko ding sim lo, leiba dang ken nei nawn keng. Hong hon ding khat zong nei lo, khitui luang ka om laitak, ka khitui hong nulsak a, a ang sung kei hong pom ta. Vangliatna ka ngah khin ta, Pasian ta ka hi nungsang, lungdamna ko ding sim lo, leiba dang ken nei nawn keng. Natna in kei hong tuam hi, hong ve ding ka nei lo lai, thawhkik in na dam zo hi, hong cih man ka dam siang ta. Na ka ngah khin ta, Pasian ta ka hi nungsang, lungdamna ko ding sim lo, leiba dang ken nei nawn keng. Tun kei pawh ka tau nawn keng, mawh maisak pa nei zo ing, mawh sim lo, leiba dang ken nei nawn keng. Lungdam ko ding sim lo, leiba nei nawn lo hi hang. Tu-in ah haksa maw baih, Jesu tawh na om leh na khempeuh nang a dingin baih ding hi. Satan tawh na om leh haksa ding hi. Tu laitak ah na pawl sung ahi zongin, na innkuan sung ahi zongin, na nasepna ah haksatna buaina tampi tak tuak kha ding hi teh. Jesu tawh na om leh a haksa pen zong a baih hi lel hi maw. Tua ahih manin ah na khempeuh Jesu tawh hi leng baih cih maw. Tua sa ziahziah ni. VC Manga pen maw. Hih la tawh a thakin ah tha la ni maw. Lotsi lungngai sanggam aw, luhek khat bek tawh upna tan, thudon lo man bek hi lo maw. Jesu sung na om hiam? Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Guta pan singlangte tung pan, luhek khat bek tawh upna ngah, upna tawh vangam a et ciang, Jesu ama sung om. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Mosi dal gul en nuam lote, upla ha hang si kik uh hi. Upna tawh en teng upna ngah, Jesu na um nai hiam? Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Jesu sung na om nop kei leh, bangmah na hih thei kei ding hi. Hih hang hong thahatsak pa hang, na khempeuh ka hi thei. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Pasal teng bek haksa, haksa, haksa. Pasal teng, pasal teng. Haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi. Numei bek. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Pasal teng, pasal teng haksa. Haksa, haksa hi. Haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Haksa hi maw? Jesu tawh na om kei leh na kha peuhpeuh haksa sa ding. Tua na lunggim den ding e. Tua hi ciang Jesu na neih kei leh na lunggim den ding. Jesu na neih nak leh church board maimai, sia pau pate maimai khawng thu lakah hel lo ding. Jesu tawh hi lo, tha ngah den ding lo. Halleluiah. Tua deihna hi. Tawpna ding khat sa lai ni maw? Jesu kei a, Pasian vanglian bang ciamciam sa pha. Hotkhiatna luapa, Pasian leisa, Kha Siangtho a suang, si a sawpsa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Thuman a cing a, cing hi nuamna. Ka mit khan ka mu hi lianpi nuamna. Vantung mite in ka bil sungah hehpihna itna hong gen ka sa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Thuman a cing hi, tawlnga khin hi. Hong honpa sung lungnuam in ka om hi. Pil kawm ngak kawm in ka en to hi. Ama hoihna in na hong dim hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Lungdam ei le, i vekin tu kik ni. Zan ni le tu zingsang hong ding pen Pa Kap pi, tua hong ding pen Pa Go Kap. Kibang lo maw, a min bek hi na. Tua le tunin Johan tawh thu hong gen ding ka hi hi. Kamphen a kisap le kamphen sam ding. Johan thei lo teng khut lam. Johan tel lo teng khut lam. Sumpi Chalmon hi lo. A masa in Tuni-a i sumpi pei nading pen local church budget. Local church budget pen mangham telkhol loten thei lo ding na hi ciang, local church budget a ci in tamna eima innphul pawlpi sunga kizang ding sumpi ahi hi. Tua hi ta cin tampipi dap piah vai, koima theisa si vai. Local church budget a ci ciang eima biakinn sungah i zah ding i aw. Tua hi a masa in thupi ka sa mahmah khat ah Tonzanga i sanggam Zo Tuiphumten lawmbawm nei in, tua a lawmbawm ah bang kigen e ci, na sawl di ei, na pei di ei. Question hoi mahmah. Nang kudai pei ding hi, tua hi sileh sum tawh sawl ding hi. Tunin ute naute, na sawl di ei, na pei di ei. Deacon makaipan nuakalin ei han tamta i bawl ding pawlkhat om, khat via ka bawl uh. Special room siangtho pen mun ka nasep maban uh kizo lo. Kei a pei dia ei han na hita cia kei pei man lo ka sawl kul. Tua bangin tunin Pasian a dingin na sawl di ei, na pei di ei. Tua mi lungngai kawm vai in, bang dingah sumpi pen pia kul ei cih leh tunin i lungngai ding khat ah Paunak a gelten Charles Ross Weed ci-in a vehpin pen ei ham tawh translation ang bawl thei sing bang de cih leh kei tel dinga na gelh lo hi cianga ka tel sun teng bawl lel vang ei. Topa Jesu le Alexander pen kum 30 a cin un si tua uh hi ci. Tua mi amau si tak ciangun Greek te pen mi khat si na zin Greek zosian sila suah law hi. Ayam mi khat si zin Jew mi namten suahtak na ngah hi. Mi khat in a sisan tawh kumpi tokhom lama, ahi zongin a khat pen in itna tawh na lamto hi. Mi khat pen, a khat pen leitungah suah in, a khat pen leitung sangah a sangzaw mun khatah piangkhia hi. Mi khat in leitungah gualzawhna ngah in, ahi zongin leitung le vantung a dingin guallelna ngah hi. Ahi zongin mi khat in ama i gualzawh theihna nuasin, ahi zongin vantung a dingin gualzawhna pia to kia hi. Greek pen a tawntungin si dinga, ahi-a Jew pen a tawntungin nuntakna ngah ding hi. Aman a ngah zosia pen suplawh kia dinga, ahi-a a gualzo pen in gualzawhna ngah zo ding hi ci tua mi paunak in Zoham in a khiatna thei tuan sing ei. In tua hi tak ciangin tunin khatvei tawh na sawl di ei, na pei di ei. Tua min i vehpin tel vai. I bah i khut ah daphum ciam vai in, daphum ciam vai in. One, two, three, four, five a sim thei lo teng khut lam om lo. Tuni a na na daphup ding pen five nei sia pa lo ding. Five tung sia hi sam te sin mawngmawng vai io. In tua mi ci vai tua le deaconess te a sumpi dongin ang pei to dinga, tua sumpi dongin ang pei dinga tua ciangin la makai te la ang makai ding hi. Nambat nga nei sia khiat lo ding hanciam vai ci Topa min tawh kong khawl hi. Khaici manpha vah un. Zingsang phalvak kipat tung Khaici manpha vawh un, sun khua phat laitak. Khaici manpha vawh un, khangno lungsim zetna dingin. Khaici manpha vawh un, dawmin lungduai ta. Khaici manpha vawh un, khaici manpha vawh un, gamla lai-ah vawh un, lungduai itna khut tawh. Nuntak khomun balnen, lungdamna tangthu gen ta un. Khaici manpha vawh un, i it gam sungah. Khaici manpha vawh un, ni a kai laitakin ah zong. Khaici manpha vawh un, khuamuina sungah. Khaici manpha vawh un, phun lo um la lo in om un. A vekpi-in Pasian apin amah muang un. Khaici manpha vawh un, khaici manpha vawh un, gamla nai-ah vawh un, lungduai itna khut tawh. Nuntak khomun balnen, lungdamna tangthu gen ta un. Khaici manpha vawh un, i it gam sungah. Khaici manpha vawh un, lawpna le hanciamna tak tawh. Khaici manpha vawh un, kham khaici manpha. Khaici manpha vawh un, khutte thazawsak ngei loin, Pasian in ni le guah puak ding thu ngen un. Khaici manpha vawh un, khaici manpha vawh un, gamla nai-ah vawh un, lungduai itna khut tawh. Nuntak khomun balnen, lungdamna tangthu gen ta un. Khaici manpha vawh un, i it gam sungah. Vekin ding ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw. Phat un vantung mi honpi-in zong. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Itna, hehpihna, minthanna tawh a kidim kang biak Mangpa Pasian, nangmah thupha le kote nuntak nadinga nei piak sum le paite, nangmah sum, nangmah ahi sawma khatte tunin na mai nei-ah kang sung uh hi. Topa Pasian aw, tami sumpite nangmah thupha ang pian len, kizatna kizehna nang a dingin, nangmah nasep nading le nangmah gam tangzai nadingin nangmah thupha ang pian len, a kizat nading zosiate ah nangmah Kha Siangtho in lam ang lain nangmah ang makaihsuk lai ta in cin, Calvary singlamteh tungah ei tankhia na Tapa ka Topa Jesu min suangin tami sumpite nangma khut sungah ka ngap uh hi, kang biak Mangpa Pasian aw. Amen. Hello. Sumpi dong ding maw, sumpi dong dingte. Ya Pa Sawm in hong piak tengin sumpi dong ding maw, pai samsam ding maw. Na tu phot vo, Pa Sawm in hong piakte bekin dong ding maw. Hi Pa Sawm in hong pia lo mah ta he, pa pai o le. A dang teng na tu vo le. Ke, amau sumpi don a pai kal maw. Hong tu, hong en vo le. Mary, hi teng ha tu vo. Mary le Muangnu kei kiang am ding maw. Hello. Hello. Tuni pen i tangthu gen ding maw, Lai Siangtho mun khat hong sim ning maw. I Lai Siangtho sim pen na ciamteh vo maw, hong dong kik ding kai. Johan a lian 13, a neu 34. Note tungah ka hong piak thuthak in, note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un ci maw. Hello. Hello, ya, kei hong en ding maw. Bang tangthu gen ding i tam, note khat le khat na ki-it un cih tangthu gen ni maw. Ya, lim hong lak ning ei. Ya, lim hong lak ning maw. Ken mi a paute om le ken tangthu gen thei lo. Esther. Hello. Tangthu gen ding maw. A ki-itna tangthu gen ding. No kitawng leute nopsa maw, i lawmte tawh kingai leng nopsa? Kitawng leng nopsa maw? Ai, nop lo mate. Topa Jesu leitungah a om lai, amah mi tawh kitawng na? Kitawng lo mate. Topa Jesu leitungah a om lai a maw. Tuna a paute kei tanga tangthu gen dinga sam ding. Kei kianga Pa Thang Lek in hong sam ding ai maw a paute. Ya, Pa Thang Lek na en gige vo. Topa Jesu leitungah om lai maw. Amah pen bangci hiam cih leh, leitungah hih dana vak kawikawi in a vah kawikawi cianga mite in thu dongdong e. Thu dongdong in, aman pen lungduai taka gengen hi ci. Tua pen bang hang hiam cih leh, aman pen hih leitunga om mi khempeuh it lua ahih cianga thu a gengen hi ci maw. Tua khit tak cianga i thu a gengenna mite a gilkial lua e. Sun thapai ei kikhawm leng i gilkial hi ven maw. Aina, sun an na pua uh na no. Sun an pua tengin pua. Tua dana sun an pen ei i kikhop hang i gilkial ahih ciang en sun an pua. Tua lai-a hileh Topa Jesu in thu a gen cianga kuaman sun an zong pua lo, a thugen zak nopsa lua ahih ciang sun hong tun tak ciang a gil uh kial lua ta. Tua hun ciang aman pen Topa Jesu in pen, aw, hih tenga a tute en inah, a laisai, ya, Jenny te, Sancing te a gil uh kial tuak lua ta ei, ci-in aman pen moh khawng, ngasa khawng pia mate. Tua dana ahihna pen aman pen hih tenga a mipite, cinpite khawng mate, amaute cingcingte khawng ngai lua ahih ciang Topa Jesu in a pia hi ve. Tua dan mah a maw, aman bang khawng hih lai a le, Topa Jesu in leitungah mite it lua ahih ciang bang khawng hih lai kuan gen thei? Ei a ding hong si maw, Topa Jesu in hong it lua ahih ciang ei a ding hong si. Tua dana Topa Jesu in na a tuamtuam bawl hi ven maw. Ya, dong ding maw, hong dawng nuamte mai hong pia ning ei. Topa Jesu in maw, tua thupha tuamtuam a bawl khit ciang mi cinate khawng zong damsak ai na. Tua khit tak cianga Topa Jesu in mite it lua ahih cianga misite zong thosak. Inn nei lote khawng mate, lam a pai thei lote khawng, amau thupha a tuamtuam pia kawikawi, tua pen bang hanga le Topa Jesu in tua dan a sepna pen? Mi ngai mate, mite it ahih cianga. Tua le Topa Jesu in tua dan hih hi ven maw. No hih tenga omte in tua le Topa Jesu dana mi khawng en cina khawng damsak thei lo, misi khawng thosak thei lo. Ahi hang en bang khawng i hih thei tam kuan gen thei ding? Thu ngen ding mate, thu ngetsak ding. A thu a toma a gen nuam kua om? Niangsen maw? Hoihtak ngai ding maw? Niangsen in bang hong gen tam na ngai vo leh. Itna i lah theihna pen i nute khawng, i pate khawng a buai ciangin itna tawh i hona pen itna i lahna hi. Aina. Tua khit ciangin sang khawng ah zong i lawm le gualte khawng i huhna pen itna, itna tawh i huhna pen itna i lahna hi. Aina, tua le nu le pate khawng huh thei. No hih tenga om naupang tengin nu le pa a huh thei ding tengin khut lam sin vua le. Wa, tam lua mate khut lam ziahziah ding. Bang hang cih leh Topa Jesu dana misi khawng i dam i thawhsak theih loh hang, en i nute huh lehang tua zong itna i lahna maw, maw. Tua cianga mi khat sam ding kai ve, kua ka gensak tam maw. I Topa Jesu dana mate i hih theih mi khawng i huh theih, ei i hih theih ciangciang tawh a huh thei ding kua kong sam tam maw. Mi nih sam lai ding. A masa pasal khat sam ning ei. Mungboih. Na hih thei, na hih thei huh, na hih thei bangin huh ding, like, okay. Nang pen maw, na ngaihte huh ding. I ngaihte huh ding ci. Tua le no na ngaih uh kua om? Na nu le pate. He, nunu le papate. Tua le nunu le papate na huh nuam uh na le. Nunu le papate a huh ding teng, tuni a kipan maw, inn tun cianga nute i ngaih a le nute nasep huh ding. Sangkah khawng na tun uh cianga bangci ding a le nasep huh ding. Tangthu khat maw, hong gen lai ning ei. I numei no khat e, amah pen maw, i a u tawh om khawm e. Tun bang hi le Muan, Tawimuang le Cingcing amau unau hi ven maw. Tawimuang i samkilh a hoih mahmah khat om e. Tua pen Tawimuang i samkilh a hoih mahmah pen Cingcing in a hoih sa lua. Ui, u nam na samkilh hoih lua ci-in ah, aman please zong ci lo in ah sut vat e, a sut vat ciang a samkilh pen kitan e. Tua a kitan tak cianga Tawimuang pen heh lua. Cingcing nang ci-in ah tai veva lo maw. Aw, Cingcing nidang ciang hih dan a hong hihsak kei o maw. Ken nang hong ngai mahmah ka hih cianga ka samkilh na kitansak hang kei nang tungah heh lo ci-in ah, aman Tawimuang in maw, Cingcing pen e, ken nang hong ngai mahmah ing ei ci-in a mawhna maisak hi ci. Unaute tua dana om ding maw. Unau a kitawng ngei om na. He, tua dan khawnga i a kitawngte pen Pasian dan hi lo, Topa Jesu dan hi lo maw. Tua ahih cianga na khawng i lawmte in a kisiatsak a le zong, i naute bek hi lo, i lawmte khawngin na khawng a kisiatsak a le zong, i heh lo dingin ah, aw, ken hong maisak ing ei, I love you ci pahpah lehang pen ei kua tawh kibang ding? Pasian. Topa Jesu tawh, Pasian tawh kibang ding. Tuni pen Topa Jesu tawh a kibang nuam teng pen i hih tenga hong pai naupang teng ahi na. Tua le inn pana nute khawng huh ding, i lawmte khawng a gen theih ciang a huh nuam teng in ah, tuni a kipan i tangthu ciamteh ding maw. Nidang ciang zong ken hong en gige ding e, biakinn khawngah, i biakinn sung khawng a lawmte khawng a huh, tua cianga nute khawng a huhte pen en gige ding. Hih tenga Sancing pen a nu thu mang mahmah ta ei. Oi, nidang tawh kibang nawn kei ei ci-a ko hong en ding maw, nunu ten papa ten. Tua zah ci ni maw, i tangthu gen ding pen. A thumang naupang ahi kim dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tun na vek vua mitsi vo le maw, thu ngen ni maw. Topa Pasian, nangma vangliatnate hangin lungdam ung. Topa, nangmah in thuphate hong pia in, tuni Sabbath ni hun nuamte ah hih bangin naupang hih zah nong kaihkhop manin lungdam ung. Tuni in hong pai naupang khempeuh a thakin thupha hong piaksak inla, mite a it thei ngiat le nu le pa thu mangin nangmah Topa Jesu tawh a kibang naupang ahi ngiat dingin a lamdang thupha hong buaksuk in ci-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Lasakna na nun ni maw? Khatvei lamdang piangsak in la. Khatvei vei khel zel leng nuam e. I ngei a i ngei ngei sai maw? Ka sermon khit tak ciangin ah lasakna ngai ding hi hang. Kha le, tuni in ah, tuni pi pen zing ciangin ah Palm Sunday ahi na. In ah tua tak bang shopping pai leng discount kingah kei ve. Ei zong Topa kiang pan discount ngah thei ding in ah, tuni phawkkikna khat nei ding hi hang. In ka gen thuhui gawng sian pan hong paito zel ning in ah, Pasian Mosi zang in ah, Egypt gam pan in ah ka mite paikhiatpih in, ka mite paikhiasak in, ci-in va ngen in, a ci kammal mah zom ding hi hang. Let my people go. Tuni pen Egypt gam paikhiat tak ciang lametna tawh kipaikhia hi. Kimawk paikhiat lo hi. A munah sim leng ah, bang hiam cih leh, ka mite paikhiatpih un, i hang Topa in ah gampalak lam zotpih hi. Highway totpih lo hi. Ci hong om toto hi ve. I hong tete a banban gen to ding maw. Tua Lai Siangtho sim takteh, aw, Lai Siangtho sim takteh sut hong tampi tak na om mawk ve ci. Kia ding hong tentan hong pia hi kawm. Khat veivei Jesu bek gen gen leng, a gen teng bek gen gen dingin, ahi na, ama sungah nuntak zia i kilam ding haksa veve. Kha le, tuni in ah i gen a sa tom khat tom kai kik ni. Ka mite paikhiatpih in, dam nading, ci-in gen khin hi hang. Mite paikhiatpih in, bang hang hiam cih leh, a cian lai pawlpi ka kepsuak kul in Topa in ah paikhiatpih in ci hi. Sum kem siam sung dingin paikhiatpih in, keima nasem dingin paikhiatpih in. Ka gen nai lo, keimah bia dingin paikhiatpih in. Inn ah na ciahpih ding hi. Tuni pen lametna tawh paikhia ding. Bang hang hiam cih leh Sunday, Palm Sunday tawh kituak hi teh, ka thulu a nung masa hong kitukkalh pian in ah, lametna a neite in ah Egypt pan paikhia ngeingei ding hi, cih gen hi hang. Egypt gam nuntakna pen baih lo hi. Zingsang tho, nasem kuan, nitak khuamial inn ah ciah. Zingsang khuavak le nitak khuamial kal pen nang deih kisem thei lo. Na dangtak le zong na tanu na tapa teng paikhia in ah tui hong piak le a dawn bek, na tui dawn kong pia lo. Tua ding nu haksat laitakin Egypt pan in ah Pasian ah a mite gentheihna mu ahih manin, ka mite paikhiasak in, ci-in ah Mosi na ngensak hi. Tuni ka gen nop bulpi pen Piancil lian 50, neu 24, 26 ah na kihelsuk hi. Piancil lian 50, neu 24, 26 ah bang gen hiam cih leh, Joseph in a sanggamte kiangah, keimah tu-in a si ding ka hi hi. Ei hang Pasian in note hong kemcing a, note hih gamah hong khansuah ahih manin, note in ah Abraham-te, Isaac-te, Jacob-te tawh a kamciam note in ah na la ding uh hi, na ngah ding uh hi. Tua ciang Joseph in ah Israel suan le khakte kiangah kiciamsak a, a gen in ah, i Pasian note hong kemcing ding a, na paikhiat ni tak ciangin ah note in ah ka guh ka tang na puakhia ding uh hi, ci-in ah a sih ma-in ah kamvai khak hi. Leitungah mihing i cih zong sih zong kibang lo maw. Pawlkhatte si in na val na ci-in kitom valvan si in bangmah gen man na lo. Pawlkhatte in ka sih tak ciangin ah tua bang tua bang na hih ding uh a, tua bang na hih ding uh a, ci-in a tanu tapate vaikhak in, a thal lote vaikhak in, ka beh ka phung hi cia pai ding a, tanu tapa tua teng na man ding uh a, kivaikhak dimdim in a si zong tampi tak om. Yang Joseph tua bang lian mah Pasian thupha ngah ahih manin, teekta in kum 100 le kum 10 phak tak ciangin, kei ka sih khit tak ciangin note Pasian kamciam hong tangtungsak ding a, ka guh ka tangte Egypt pan na puakhia ding uh hi, ci-in a vaikhak hi. Tua in Joseph si in ah kum 100 kum 10 pha hi. A luang pen bang ci le Joseph, Egypt te bawl bangin ah ki-en bam in ah ci mah, kihangin, zatui tawh kihangin, bawm ah kikoih in ah Egypt ah kikem hi, ci-in na gen suk hi. Joseph in ah lametna nei hi. A lametna tawh kituakin a suan a khak teng, a sanggam unau teng khempeuh ka luang na puakhia ding uh hi, ci-in a vaikhak hi. Paikhiatna lian 13, neu 19. Egypt gam panin Mosi hong paikhiat tak ciangin Mosi in Joseph i a luangte, a guh a tangte puakhia in, Joseph in ah Israel-te tungah a kiciamna a lakna tawh kituakin Mosi in ah a puakhia hi ci hi. Joshua lian 24:32 ah a genna bang ci hiam cih leh, Joseph i a luguh a tangtang khempeuh Israel mite in ah puakhia in Egypt pan pakan puakhia a, Kanaan gam dot ciangin Shechem a cihna munah Jacob in ah Hamor suan le khakte kiangah a lei hankhuk ah a vui kik hi, ci na ci hi. Joseph in ah a guh a tangte puakkhiat ding ngaihsun hi. Tu laitak Mangkangte zong tua ci lel. America te bang Iraq ah kisim in a luang pen kinusia lo, a ni ni man van le tawh US kipuak kik tangtang ai ve. Singapore la kisi, Malaysia kisi, a tan nai te na Zogam ah kiciahpih tangtang. Kivuina mun, innkuan khuasatna khawm, omkhawmna, khankhiat khawmna mah kibuai khawm. Kei bang nasep ka ngah tak cianga Myanmar ah tung suk in ah ka nu kiangah, nang hih tang nang kiang om pen bang phatnuam lo hi, ka kiang om ta peuh in, hong tuak suk in. Na zan a tep na zep in, sung a tep sim lel in, kua pan nang kham lo ding hi. Ken kong vak ta ding hi ka ci leh, na pa sihna mun mah si nuam ing ci teutau sia hi. In i khanglui khuak pen Joseph ten zong na nei lua hi. A khankhiatna mun mah ciah kei ding, salte i leitang tungah kivui nuam lo ahihna a man lak suk hi. Joseph i background tawh khat en suk leng, Joseph pen a innkuanpihte lakah amah bek Egypt gam tung masa hi. A tun sunsun zong a sanggamte in mudah ahih manin a zuak man amah a tung na hi hi. Ahi hangin amah muhdahna tawh kizuak a tapa Joseph hangin Israel mite in a dangtak gilkial a om laitakin ah hotkhiatna ngah dingin amah a matai hong suak hi. Ahi hangin a sih tak ciangin, hih ka luang Egypt ah hong nusia kei un, hong ciahpih un ci hi. Egypt ah sal in amah si nuam lo a, Kanaan gamah a luang kiphum dingin teeltuam mi ahihna tawh amah kivui nuam hi cih Lai Siangtho hong hilh suk hi. Joseph a neu lai in ah mang na man a, buhvuite in ah, kei buhvui, ya, ka aksite pen ni kha aksite in ah kun uh hi. Ulian suah ding mang na man hi. Tua hangin ah ama nuntakna a pian ding zia pen ama muhdan ah ulian suak ding kaite a cih pen ulian suak lo in ama mun ah Egypt mah sal a kikhawi suk, kizuak suk na hi. Ahi zongin ah ci, Pharaoh in mang man in ah, a man tak ciang a thong sung pan a kilakhia in ah puan kisilhsak in, kisawp siangin Pharaoh kumpipa in mang a gen takteh Pharaoh in mang pen a kician takin ci hi, Manglai ah accurate interpretation ci sai ve. A tiahcian gen thei ahih manin Pharaoh in thongkia pan suahtakna pia hi. Yang a tawpna, nuntak tawpna ah mang khat na man lai hi ci. Den a buhvui mangte hi lo maw? Te aksi, ni kha aksite in a biakna mang hi lo. Tua a mang in a sih kuana a mang hi a, tua a mang in a lei Egypt gamah a luang kinusia lo ding mang na nei hi. Tupna, sawmna na nei hi. Bang ci a, Topa in na luah ding gam uh pen Kanaan gam hi. Hih na saltanna uh ah kivui lo ding hing. Tua pen nong puakhia un ci-in ah a mai mang, a sun mang pen Moses in ah na tangtungsak hi. Khatvei lai Joseph pen sal in kizuak in ah, tua pen Israel mite khempeuh i a saltan ding a kipatna hong suak hi. Egypt ah Joseph pen khatvei kizuak, hun khat ah kizuak, ahi hangin ah ama hangin a suan le a khak khempeuh kum 400 le kum 30 zong tung saltanna a kipatna hong suak hi. Tua manin ah leitungah i nuntakna kikhel to, khel toto teh, khat i nuntakna a kikhelna hangin a dang khempeuh zong kikhel hi. Tua manin Lai Siangtho sungah tua pa tua bang tua pa bawl ahih manin a innkuanpih khempeuh tua ci hi. Akhan i mawhna bawl ahih manin a innkuanpih khempeuh suangtung kideng lo hi. Khat i khelna hangin a dang khempeuh in gentheihpih, khat i hamphatna hangin ah a innkuanpih khempeuh zong hamphat lo hi cih tua mah hih tengah Joseph i nuntakna hong kilang to hi. Ahi hang Joseph in ah hih tengah om suak lo in ka luang mah ka sih leh zong ka luang hih teng koih kei un a cih a lametna pen Kanaan gamah luah kik veve ding a man upna na nei ahih manin ama luang ngiat zong Kanaan gam kivui hi cih tuni-in ah hih tengah Lai Siangtho hong gen hi. Joseph in a pa a sih takteh Kanaan gam pan ah, Egypt ah a sih takteh Egypt ah vui het lo in ah pua to ngiat hi ci a ve, lengpi tawh khil to ditdet in kap kawm in ah na vui to a, yang amah kileh kik in amah Egypt ah si in Topa kamciam pen aman ngah lo hi. ci. A pa ding man vaihawmsak, yang amah mah pen Egypt a si hi. Ahi zong Pasian in ah amah um ciltelte, amah muang tintente Topa in ah amah nuntak sungah tangtung kei zongin amah umte Topa in ah kamciam ngah loin mawk nutsiat, mawk koihdap lo hi cih Joseph i nuntakna pan kisin thei hi. Joseph pen tuni a dingin, ei a dingin ah a sih khit nangawnte Pasian a muanna a lah bangmah in ah Joseph pen Jesu bang a kibatna tampi tak om hi cih tawm khat i sut ding hi hang. Joseph pen Egypt gam paisuk in ah a mite pen gilkial dangtakna pan honkhia ding a Topa'n sawl hi. Tua bangmah in Topa Jesu in ah leitungah hong tuahsuk tak ciangin i mawhna pan a hong honkhia ding a hong paisukna hi, kibatna khat om hi. A nihna, Joseph pen Pharaoh kumpipa i huang sungah hong khangkhia hi. Topa Jesu pen Judah mite i biakna phungvuhna a phualpi panin ah hong khangkhia. Amah man a neu lai tung pan a kipan ah Lai Siangtho hilh in mipilte tawh thu kisel in na gualzo hi. Pilna pen laitan kum tampi a kahte sangin ama gen tampi tak naupang nu hiangin ah gualzawhna na ngah hi. Topa Jesu in ah leitungah paisuk dingin kipiakhia dingin, mihing a dingin va kipiakhia leng, khat peuhpeuh a um, khat peuhpeuh a dingin ah gupna lametna om ding hi ci-in ah um ahih manin leitung paisuk hi. Efesa a lian 2 sung en lehang na kilangsuk hi. Tua bangmah in ah Joseph zong amah sal ahihna tungtawn Topa in ah amah sanglapin a unau sanggamte amah hun a kei zongin ni khat ni ciang Topa in ah lakhia ding hi cih upna na pulak hi. Amah Egypt a si hi, a guahtang khempeuh Canaan gamah kivui to hi. Egypt ngak lo hi cih ama nuntakna kilang hi. Tua bangmah in Topa Jesu zong leitung si-in a guahtang leitung kivawi nawn loin vantung kai-in ah nuntak tawntungna aman na luah hi. A nih un ah a kibatna tampi tak om hi. Tua bang teng mah in ah Isaiah 43 ah Topa Jesu si ding hi cih pen kamsang Isaiah in na genkhol hi. Ama liamna hangin eite damna hi a, ama sihna hangin eite in nuntakna i ngah ding hi. Isaiah 43 a kiangtak na gen hi. Messiah hong si ding hi ci-in na gen hi. Marku a lian 8, 31, 38 ah bang ci hiam cih leh, Jesu mahmah in zong kei hong kilheh ding a ci ve. Jerusalem ah biakna makaipite, laitheite, Pharisee-te in kei hong that ding a, ei hang ka thokik ding hi, ci-in ah amah mah in Matthai 16, 21 te ah na genkhol sitset hi. A genkhol a upna bang lian mah in Jesu pen thokik in van kai hi. Tua tawh kisai in, thawhkikna tawh kisai in ah nunglam zong gen khin hi hang. Jesu le Joseph te in ah a nuntakna et takteh, Jesu pen Joseph tapa hi-in Joseph han ah kivui khelkhel se hi. A lamdang dan. A dang khat ah en leng zong, Jesu in ah leitung vantung nopsakna khempeuh nusia in amah kihawmsuah in leitung tuaksuah a cih takteh, a sih takteh zong amah kivui ding leitang amah bawlsa nangawn aman kawm kul hi, ci-in zong kigen zelzel hi. Tua hi-in ah tu-in ah Jerusalem khua sungah gualzawhna tawh nisuhhiangte kivan ziahziah in a kidawnna, Hosanna ci-a kidawn ziahziahna hong bei tak ciangin Jesu in ah khuisanna, lunggimna, natna, satna, cilphihna teng thuaksuk hi. Tua gimna tawlna khempeuh pen singkhuam a kah ciangin bei pan hi. A singkhuam kah in ah a zangzaw hi lo, a kisatna, a kicilphihna, maitawm in a kivuakna, tua teng khempeuh pen baih zaw lai ve. Singkhuam tawh kah takteh a na penpen thuakna hi. Tua teng a na penpen bang hiam cih leh, Pa aw, hong nusia ding na hiam, a cih pen hi. Ahi zong tu-in ah thokik khin ahih manin tu-in ah vantungah Topa pen eite tangin ah siampi lianpi hong sepsak hi. Topa Jesu a sih laitakin vantungah kipakna om hi ci a ve. Kamsang nu genna, joy in heaven. Bang hiam cih leh, leitung mihingte adingin gupkhiat dingin a kisam penpen sisan luanna kiluang khin ta ahih man vantungah lungdamna om hi. A sih laitak mah in, a si ding ahih laitakin, a sih khit laitak nangawnin hong ci. Mihing thum in Jesu na om hi ci. Khat ah, Rom ah galkap mangpa in ah, hih pen Pasian Tapa taktak mah hi ci-in na sang hi. A nihna, Simon, ama puak zawh loh singpuam a pua dingin Anna a a kila Simon in a puakpih takteh Jesu thu hong thei in ah gupna ngah beh hi ci hi. Jesu i a taklam zial dek a kiangah a kikhaipih pa khat in ama mawhna tawh hi lo a, leitung mi a ding si hi a, na vantung na gah tak ciang Topa hong phawk in gupkhiatna ngah hi. Amah a sih nangawnin Jesu in ah mi hotkhiatna na sem hi, kipahhuai takin na hong sem hi cih kilangsak hi. Tu-in amah a sih nangawnin tawmkhat i suk ni. Eite nuntakna a hankhuk kivui ta in ah, ama hankhuk hi lo Joseph i Arimathea hankhuk kikawm in kivui suk in, a kivui takteh Judah makaite amah a si ding a deih a, mawhna zongah a diang hethette hong pai in Pilat kiangah, hih pa nuntak lai-in a si ding hing, thokik ding hing ci ahih takteh a nuite in a hankhuk panin ah a luang guk khak leh a cing ding galkap hong pia in ci-in ah Pilat in ah galkap 100 pia hi ci ve. Hankhuk khat a cing ding. A Pharisee-te, Sadducee-te, laitheite a vek uh a kipawl in a va nget uh hi. Tua a nget tak ciangin ah Jesu pen si nai lo, a si khin ta, a luang pen kilakhia nai lo. Ngen khol uh, Jew-te in ah patau mahmah ci nai ve. Joseph Arimathea le Nicodemus zan sim a Topa kiang a papai khialkhial a, hih thawhkikna cih koici ngah ding hiam? Nuntak Topa in bangci ngah ding hiam? A vang dong pak. Tu-in ah Jesu sih takteh tuate lungding khia in ah Pilat kiangah a luang pia un ci-in a va ngen hi. A luang kivui in ah a mun siampite in thei khin, tua cu bang khin, hih pen bel a luang pen a hankhuk tuamna bekbek pen a suang neu hi lo ahi ve. Ei bangte i hat mahmah hang ei khat kei lik zawh ding hi lo. Tua beng in ah kibuai laitakin Pilat mangpa in ah galkap 100 pai hen, cing hen, sil tum ding. Tua kalin ah Pasian a kitete in genkholhna sungah hih pa Messiah hong pai leh bangci ding tuak hiam cih pen Lai Siangtho lem kik uh in ah sittel kik uh hi ci. In Isaiah 53 bang sim kik uh in telsiam zaw uh hi. Galkap 100 in cing ta. Iang Topa hong thokik veve. Vantung mite hong tuaksuk in ah ci. Hong tho dekdek ta hi Topa Jesu. Khuavak ma deuh philphial khong hi de ve. Hante kongah Topa a muak dingin phatna la sa in ah vantung mite hong om ngeingai uh hi ci. Tua laitakin ah vantung pan a vanglian penpen Gabriel hong tuaksuk in lei kilingin, zin lingin hankhukte kihong hi ci. Tua ciang Gabriel mah bang paisuk in tua hankhuk a khuhna suangtumpi, peipi, suangtang neu bangin hong khin khiziau hi. Kamsang nu gen a maw, suangtang neu bangin, pebble bangin hong khin ziau in, tua khit takteh awng in ah, Pasian Tapa aw, na pa in hong sam hi, a cih takteh Jesu hong thokik hi ci hi. Jesu hong thokik in hankhuk pan hong taikhiat takteh, a kongbiang hong dinkhiat takteh vantung mite in ah mai-ah bokin welcome uh hi, dawn uh hi ci hi. Tua laitak mah in dawimangpa le dawimangpa i migilo vantung mite in ah hankhuk a cingkim lai Gabriel a muh phet uh leh ekden kek bangin a lengmang om zo ding zo nawn lo hi. Roma galkap 100 sitset pen misi bangin leilakah kisial uh hi. Tua khit tak ciang Jesu thokik ta, Pasian vantung mite zong mang ta, vantung kah to khin. Jesu thokik to, amau patau nawn lo. Tua ciang galkap teng khempeuh 100-te amau mah kha damdam hong dingkhia to uh a ci. A dingkhia takteh a hankhuk kihong beba in ah a cinpa lah om nawn lo ahih manin va pai in ah ci. Pilat mangpipa kiangah taden va puak uh hi ci. Han a bang piang hiam? Vantung mi tuaksuk amau mu. Vantung mi tamte in lasakna aw hi. Han kong kihong in zin ling kei in tabang tabang mu in ah mihing tapa pak le lang dingkhia in ah a va gen tak ciangin ah Pilat in ah siampite, ukna neite, Sanhedrin-te ko pah in, hih bang hih bang ahih takteh no bangci nuam hiam? Taden a zak takteh Kaifa siampi lian penpa in ah a pau ding thei lo in a kamka hi, speechless maw, kamka hi lo le in ah om hi ci. Ahihna uh man maw, man lo thei lo. Yang man kisa lai lai uh ei tawh tawh ciang mah Jesu thokik ahih dan uh pen man mah Judah makaite sep ding mah hi a ciang ngaihsun lai uh. Tua ciang Kaiafas in a ci ding thei lo ahih manin Pilat pen golhguk tawh dengin sum pia in Jesu nungteng pai khiankhian in Jesu luanggu hi. Tua bek gen a ngai gen gen ci-in ah a kam humsak hi. Tua ciang Jesu in ah keimah in ah thawhkikna ka hi hi, hinna la ka hi hi a cih ciangin hankhuk dangte kihongin khatvei lai-in Jesu tawh kithuahin Pasian nasem mite hankhuk panin mi siangthote Jesu tawh thunkhawm dingin Jesu i gualzawhna paak dingin hong thoto uh hi ci-in ah kamsang nu na ciamteh hi. Johan lian 10 neu 17 ah tua manin ka Pa in hong it hi, bang hiam cih leh keimah in mite ka gupna in ka luang piakhiak ahih manin ka Pa in hong it hi. Pa in ah Tapa itna hang pen a nuntakna hong piakhia hi. Tuni hong Pa i deihna i deih leh i nuntakna i piakkhia ding ama nasem i kuan ding hi. Dena ka nui ke ka pi ke dan maw, pia ding maw sawl ding a ci dan a. Sum tang tawh sem om, eimah men Topa na i sem hiam? Topa nasemte i nuntakna pen nuntakna laibu sungah kigelh hi ci hi. Jesu sih ma a mi siangtho Jesu a ding nungta a thahna thuakte pen Jesu i gualzawhna paak dingin thawhkikna ngah uh hi na ci. Korintu masa 15 neu 17 ah Jesu thokik lo hi leh ci, note upna in na mawkna hi a, na mawhna sung uah na tualbial lai ding uh hi ci-in a Paul in a gensuk hi. Marku lian 16 neu 6 ah patau kei un, note in a Jesu luang zong hi lo uh hiam? Tu-in amah thokik zo hi, amah hiah om lo hi. No kei leh a sung lut un la vai un ci-in a numeite na gensuk, a vantung mi in na gensuk hi. Jesu thawhkikna in tuni-in ah Joseph sia hankhuk hankuang sungah om a luanghawm sungah guh le tangte Kanaan gam a kipuak bangmah in Jesu sihna luang pen tu-in ah hinkikna ngah in vantung kipuak to a, tua puak to in gualzawhna nam thum hong pia hi. Jesu tungtawnin Pa in ah ka mite paikhiasak ta un, mawhna sung kidiah nawn kei un ci-in hong gen zo thei pan hi ci. Jesu thawhkikna hangin sihna, mawh hangin sihna panin mawhsakna pan suakta in gualzawhna kingah thei ta hi. A nihna, mawhna i huzapna panin ei zong paikhia thei ta hi hang. Mawhna huzapna bang a le, khatvei dawimang pan khemkhem ta, i nek i bawn na i hawn i ciah khem dawimang pan hai tua hi ta ta in zang sawtsawt in sai ve. Yang i si i sa zong a huzapna na om khin in kua bang sawlna ta kei le en a lulua tua pen huzapna hi. Tui siang kingkeng khat maw, tui siang sunset khat maw, dawn in i sisa pan hong zawl ta. Tua huzapna pan Topa'n suahtakna pen Topa'n zo khin ta hi. Dawimangpa vangliatna panin paikhia ta un ci-in Topa'n a tangko khin ta hi. Tangko thei pan hi. Jesu hangin mawhna i samsiatna sihna pan suahtakna kinga, mawhna huzapna pan kinga, dawimangpa i vangliatna pan Topa'n let go, paikhia thei ta uh teh Topa'n ci thei ta hi. Tua hi in tuni-in i nuntakna Topa Jesu sihna phawk kik in ah Joseph in ah a up tiltel bangmah in a luang kipuakhia, gupkhiat ding Pasian mipawlte tawh kivui khawmin thawhkik ding a lametna bang ei zong Jesu i thawhkikna tawh Topa in ah ka mite paikhia ta un, leitung om nawn kei un, mawhna panin a suak ta un, sih pan suak ta un, mawhna huzapna pan suak ta un, dawimangpa huzapna pan suak ta un ci-in ah Topa in ah eite tuni hong sam hi. Tua manin tuni-in ah tawpna la dingin ah Hohen a la hong sa ding a, a group tawh hong sa thei lo ahih manin ah amah gen hong sa ding a, tua pen i tawpna la hi ding a, tua la sak khit tak ciang ken thungetna nei ding hi. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from the beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorn upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk the road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa all the way to Calvary. He was bleeding from the beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. And he chose to walk the road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa all the way to Calvary. The blood that will cleanse the souls of all men made its way through the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk the road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa all the way to Calvary. I vekin ding nian hong en a ni ni. Vanglian kong biak ka Topa, nangmah in ah tha le ngal dim bek hi loin Topa, itna tawh kidim a na vanglian ahih manin, kote nong it manin ah Pa, leitungah thuaksiatna tampi tak nong thuaksak a, kote na ding munah Topa, amah na in kote sihna munah Topa nangman nong sisak ahih manin tuni in kote nang na mailam kihei thei lungdam kong ko hi. Na vawhsa sisan tawh Topa kote a hing tawntung dingin mimal khat tuni nong sim kik inla, ka nuntakna uh tua sisan hangin Topa hansanna le nangma a dindin ngamna khaici tawh Topa hong tuhsak inla, nangma pawlpi na it leitungah na neih nangma tangin a ding na pawlpite Topa khatsim khatsim thupha nong piak manin, nong piak tavuante Topa a zozo dingin tha le ngal nong piak ding tuni takin ka hun ka nuntakna khempeuh Topa Jesu min suang kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen.